Gratis. Stierfs, muss du fir ufänken, wat esou? So, wat maache mer? Jo, dee gëtt kaaft. Nautic Spectre. Dir hutt och Finisher, ne? Kucken eng Kéier. Kill Banner. Nee, dir hutt keen. Dir hutt kee Finisher. Oh, Spectre Mage Punk, dat gesäit sou geil aus. Boah. Nee, dat geet nicht. Ja, ich wees, ich wees. Ich, ich géif se och gär oplueden. Ah, ich stimme zu. Grüß Gott fir Leit déi schon do sinn. Hei steet 3 Zuschauer, what the fuck. Oh Gott. Sibbe. Namlock ass un, mee ech ka keng Zuelen aginn. Wat ass dat do da? Oh. Wieso kann ech hei näischt aginn? Wat ass dat do? Ech ka grad keng Zuelen do aginn. Ah, dann looss mech lo mol Zuelen aginn. Wat ass dat do? Ah, Name des Karteninhabers, upsi. Ja, dat ass jo dee gäilste Finisher, einfach déi Imperium Skins, dat ass jo einfach de Wahnsinn. Ah, du hues eng Imperium. Ech Ja. fannen déi net sou schéin. Oh, also äh, kuck der d'Wendel un, dann hëls der se mol an der drëtter äh, oder an der leschter an der leschter Optik an da kucks der der mol de Finisher un. Nee, Moment. Ich mach grad hei en AK. Die geht dann of. Aha. CVV. Zuelen. Gratulation. So. Gratulation, Sie haben uns Geld gegeben. Hä? Schon nach de Skin lo kaaft? Ah, so, nee. Nee, du hues fir d'éischt Credits kaf, lo gees de Skin kafen. Ja, ja, lo hunn ech de Skin och kaaft. Spectre Mage Punk. Mega schéin. Ah, ech géing jo am léifsten och de Battle Pass huelen, gell, mee ech spillen einfach aktuell ze selte fir dass sech dat rentéiert. D'Skins sinn Elo och sees elo du, ech net soll esou an de den Dénge Wahnsinn. goen. Äh, déi Imperium-Dénger. Ja, kuck der einfach mol, kuck der einfach mol de Finisher un. Un der Wendel, ne? Ja, de Finish ass bei all Waff d'nämmlecht, ass eigentlech egal. Dreck Level 50 ass zwar e schéint Messer. Ich guck, Ho. ich kick, ich kick mal. Mhm. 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 Ja. Wow, dat ass e krassen, so e krassen Finisher. Wow, 8700 fir de ganzen Dénge, gell? Ech hu jo just eng Waff kaf. Okay. Ech kéint elo nach meng Punkt. Ah. Dat sinn, du keefs, du keefs de Credits fir 100. Dat war mer och elo ze vill. Weess fir esou vill Waffen, déi ech am Endeffekt dann net spillen. Macht ja, lo kann ech awer nach op meng Sammlung goen an also, dann da stell dat nach an, ja. Upgraden, ne? Jo, deng Waff auswielen. Ja, mee da kannst du op Level 2 kann ech nach goen. Ah sou, ja, jo, natierlech. Ech hu genuch äh, Punkten. Boah, geil. D'Animatioun eng Kéier fir 10. An de Finisher natierlech nach eng Kéier fir 10. Ok. Wat huet d'Wendel dann nach fir Skins? Ja. Ja, d'Zerstörung, deen ass schéin. Ja, schon Du hues oh den mäi äh, Gott. Blastix, ne? Nee, Blast, nee, dat ass net Blastix. Nee, ech hunn den Elderflame. Ech hu just zwee, zwee Skins op der Wendel. Lo den Imperium an den Elderflame. Ja, ech hunn insgesamt een Skin lo. Ja gutt, ech hunn, obwuel, ech hunn 3 Messere kaf. Ja. Ech hunn zwee Wendel-Skins kaf. Ech hunn ee Spectre-Skin kaf. An eng ee Ghost-Skin kaf. Ah jo. De Rescht u Skins déi ech hunn hat ech am Battle Pass kritt. Ech mengen mir haten haut fir d'Porte ouverte guer net esou vill Leit. Also. So, ech maache lo mol hei op Spillen. War lo agefall. Mee de Seet de Kiwan Bëttel. ass och, also. Oh, de Bëttel, ähm, e war ganz fäin, mee et sinn halt Wale lo, ne? Jo. Dowéinst léisst en sech iwwerall blécke lo grad, ne? Jo, dat ass jo kee Geheimnis. An anscheinend huet e guer net nogelauschtert. Well en huet déi eng Kéier eppes anescht, en huet um Ufank eppes anescht behaapt wéi um Schluss. Um Ufank sot en, jo, en géif eis hëllefen an géif eis do ënnerstëtzen. An da sot en, an elo sot en, huet en deem awer e bësse widdersprach. Mee en huet mer d'Hand ginn. Dat war. Kann ech och mol soen, ech hätt dem eisem Premier d'Hand ginn. Dat ass schéin. Joa. Weess ech lo net, mee. Fills de dech elo anescht? Nee, ja. Wollt lo e schwule Witz maachen, mee ech maachen et lo net. Nee, ech si live, hal op. Okay. Ah, du bass live. Okay, dat hätt mer och, dat wousst ech net. Fuck. Jo, et ass jo nach alles gutt. Ass jo nach alles, ass jo nach alles safe. Ja. Nee, ech fill mech lo, wéi wann ech och misst, äh, wéi wann ech och an d'Chamber misst sëtze goen. Ass och schéin. Wat fir eng Partei gees de? Wann da schonn an d'DP, also wann ech schonn mer schonn d'Hand gëtt. Ah sou. Oh nee, wier zwar keng fir mech. So mer, et gi schlëmmerer wéi d'DP, ne? Ja. Csv zum Beispill. Oh, ech stinn zwar net ganz fir dat, wat fir wat DP steet. He. Hm. Wees net, also. Du weess, DP steet an éischter Linn scho mol fir de Patron, gell? Ja. Sinn scho kee Fan vun. Ja. D'Pirate wëllen den Handwierk wëllen d'Handwierk stäerken. Ja, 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 d'Pirate wëllen, d'Pirate wëllen och e Meter Carré fir 10 Euro. Ja, dat ass richteg. Bla, bla, bla. Oh, ech hunn awer haut erëm eppes vun der K KPL, nee, vun der ADR gelies. Ah, nee. Ey, déi schreiwen och alles drop, wat grad, déi schreiwen och alles op hir Plakater, wat iergendwéi grad. Wat, wat kéint ukommen? Äh, wat grad kéint ukommen? Géint, äh, wat war et? Géint den, äh, géint d'Ofschafung vum Verbrennermotor. Mhm, ja. Dat, domadder kréien se och genau déi richteg Leit, dat ass Ja. sécher. Ja, déi wësse jo genau, op wat fir eng Zilgrupp se musse goen. Ja, géint Kriminalitéit. Äh. D'Impfung war schäiss. Géint, mär si géint Kriminalitéit. Bah, vill gesot. Ja, wahrscheinlech ass, äh, ja, wahrscheinlech sinn all déi aner Parteien och fir Kriminalitéit. Ja, genau. Ah, ech, pass op, ech mengen, äh, d'Lenert, mengen ech, kritt, äh, mengen, dat kritt vill Stëmmen. Ja. Ja, ech mengen, dat gëtt, äh, kéint sinn, dass dat äh, Premierministesch gëtt. Kéint ech mer virstellen. Ech weess net, ob de Bëttel nach eng Kéier gëtt. Deen ass elo 10 Joer do. Ja. Also mol gutt, wann eng Kéier e Wiessel erëm kënnt, gell? Äh, ja, d'Lenert ass äh, LSAP, ne? Äh, ech mengen. Oder? Oh, LSAP, ja, LSAP kann ich machen. Also okay. Entweder DP oder LSAP. Bausch Mengt ass das- äh, den ähm, net de Bausch den hei den Asselborn ass och LSAP. Ja, dee war säi Liewe laang LSAP. Dee kënne mir jo wielen mam Taina Bofferding. Dat fand ech zwar och ganz sympathesch. Also Taina Bofferding fand ech wierklech finde ich gut Äh, do. ja an das och an ah, ähnlech al wéi mir ne das lo net. Et war den Atelier kucke komm viru puer Méint. Ah, ja. Ja. An dono war de Bëttel komm an dono war den äh, de Sven Clement komm. Ey, an huet sech gefreet wéi kleng Kand, wou en äh, op d'Dampmaschinn duerft klammen. Granate! Ech hunn der hei bei, ech hunn hei ee bei B. Oh, ech hunn ee mat der Granat kritt. Ja, dann packen wir de Roboter erëm an. Hei ass nach een. Ech hunn och den Androck, wéi wann ee mam Robin Ah, 75 hunn ech em ginn. vill méi hefteg Géigner kritt. Jo, dat ka gutt sinn. Ech muss hei kuerz, ech muss mäi Stream hei pauséieren, well soss. An hei den, hei den Download pauséieren, well soss hunn ech direkt äh, Mini-Ruckler dran. Heilerin am Boden. Ach komm, de Sova, deen ass, äh, deen ass mega low. Ein Gegner übrig. Vorsichtig! Soll ech diffusen? Ja. Ja. Geile Scheiß. Do schëdden ech mer dach direkt nach e Glas Wäin eraus. Team Ass. Hei ass eng, ech fannen déi hei Map erënnert staark un Hallo Tina. Counter-Strike wierklech. Eure Leben sind so Wéi geet et? bedeutungslos. Gebt Gutt? sie doch einfach mir. Können wir direkt mat der Spectre starten, sag ich mal. Jo. Nice, war een neie Skin. Ah. Oh. Ech ginn eng K. Botti. Ja, déi kommen op A. Schon nach een hei op B. Kann sinn, dass dee mech just hei deckt. A. Ah, kann awer sinn, datt déi zeréck an d'Mëtt kënnt. Spike in A. Ein Gegner übrig. Den ass hei bei mir. Ja. Wat spillst du denn iwwer? Ah, bei dir do hannen. Okay. Ah, mir hunn de Spike hei, also. Ech mengt se geet save. Wo ass den da lo hin? Ah, do hanne bei A. Fuck. Noch 30 Sekunden. So. Schein. Hunn ech mäi Finisher och direkt gesinn. Das war ein guter Lauf. Ja, Machen wir enke bei der Spectre. Ja. Vläicht gesinn ech de mäi Finisher nei. De Finisher ass e bësse schappeg, muss ech elo So, soen. do huet ee geschriwwen, dee wollt en Ace kréien. Du hues him den Ace geklaut. Jo, drëm gaang, ech, keng Ahnung. Ech hunn dech elo mol bëssi, gell? Ah, wat sinn ech dann een? Hallo Moien Tina. Tina. Ah jo, äh, e Fouer mar. Äh, ass dat nach sou? Oh, déi kommen Ja. haut mit. Oh shit. Äh, Planten op A. Spike platziert. Fuck. Äh, jetzt. Letzter lebender Verbündeter. Fuck, man. Keiner am Boden. Ech fill mech och lo mat Skin vill besser, ne? Direkt een Headshot gesat mat, mat Skin. Granate! Ah, shit. Ich bin ganz zappelig. Fangen wir an. Spille mer elo mat der Guardian, jo. Ne, ech spille Vandal. Ech hab gespart. Brauche Beute. Da wëss Ah, Pech. Jo, ech huelen un, wann de Mike fäerdeg ass mat schaffen. Ech schaffen d'nächst Woch net. Ah, du schaffs net? Wat mengs de, wéi mer soss géingen an d'Belsch goen? An 't war vun der Mëttesstonn rieds fir op d'Fouer. Ja, ja. Mëtsch. Jo, also ech sinn, ech Mike, da kënnt elo alles drop un, ob mär zesummen an den Orchester ginn oder net. Alles hei op B. Dat wor e bëssi domm vu mir, mee ech hat elo net domat gerechent, dass déi elo esou pushen. Ah, fuck. Äh, Drain ass low. Nice try. Minus 130. Jo, ech spillen net. Ah. Gutt. Ein Gegner übrig. Boah, ze koum awer elo, ja, ze haten awer elo schéi geflankt. Mann, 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 Mann. Bei Sova wird das mit der ganzen Technik noch ins Auge gehen. Ins andere Auge natürlich. Plaz ech och elo mäi Roboter hei benotzen. The Famous Gangster ass, ähm, deen ass äh, bis elo ganz gutt. Oder en huet einfach eng gutt Ronn elo gehat, dat kann natierlech och sinn. Also ech denke se kommen jo nach eng Hand mit. Wir sind bereit für sie. Schnapp sie dir. Ah, elo kommen se natierlech A, ne? Kein Entkommen! Den han ich gekriegt. Ah, Ui. fick dich. Da, Phoenix minus 80. Spike platziert. Ihr werdet meine Verbündeten nicht Oh, töten. fuck, man. Granate! Hat gutt ugefaangen. Letzter lebender Verbündeter. Ah, nee. Ah, ee géint 4, also lo bëssen. Bësse suboptimal. Dann ginn ech léiwer saven, ne? Für diese Parasiten ist hier Endstation. Hey, ech muss Kills lo maachen oder dës Ronn gewannen, soss ass nächst Woch erëm fir ze spueren. Äh, nächst Woch, nächste Ronn. Freet Zello all Kéiers no Beute un, wat geet da mat him? Putain, mir gewannen all Kéiers, also mir verléieren all Kéiers an da freet heen, freet heen all Kéiers fir ze, fir kaf ze kréien. Wat mengs de da ween, ween d'Sue soll hunn? kleiner Knallkopf. Granate! Op B ass e bëssen Action. Wow! Keine Ladung mehr. Spike in Ey, déi B. kommen ni dohinner, wou ech meng Schütze fliegen. Weess net wat mat deenen doten abgeet he. Alter, äh, steht da do hannert dem Büsch Letzter kämpfen. lebender Den Verbündeter. domme Wichser. Spike Tja, platziert. déi do si wierklech gutt he. Es macht keinen Spaß mit denen. Info Ich hab mir den please. Finger- Ja, halt die Schnauze. Mehrere Finger eingequetscht. Ech gi saven. Nein, eng Echo. Das listen moi moi ah, ne moi moi Music, also if the browser, oder? Ja. Wieso kenn ich bei mir immer nur Bilder aus Preview? Jetzt geht die Party ab! Ich kenn Bilder immer nur als Preview. Ja, bass dann ugemellt? Ja. Nehme ihm die Sicht. Hey, die Kack so war geil. Spike in B. Ein Gegner übrig. Oh, what the fuck? Wo bass du? Ech kucken där mol no. Jo, kuck du mär no. Ja. Na, ech hat net gesinn, dass se aus ass. Heilung hier drüben. Klappe zu, Affe tot. Oh mein Gott! Oh. Du jo lo gewonnen. Oh mein Gott! Ey, hat se déi domm Waff do net op. Ja, hat. Das, nee, ja. Schon déi do Finisher e bëssen nerveg. Den ass vun der vun der Meeschterschaft. Jo jo. Du brauchs Gott, du brauchs. Ech maachen elo mol den do. Dann man ech nach den do. Lauf, kleiner Knallkopf. Wer ist der Nächste? Die kommen op A. Was dat do? Oh ma fick dech bitte. Ah. Wie kann dat Rainer? Oh mein Gott, der huet sech bei mech gepocht. Oh, dat war seng Ult. Okay, da weess ech och mol wéi seng Ult ausgesäit. Wusst ich nicht. Ah, müssen noch bisschen die Sprachchat benutzen, das ist schon richtig. Si hu jo och keen hunn. Das ist richtig. Oh, bass du ze vill ze katzen, éierlech. Ass dat dein Eescht? Defuse dach einfach, Mann. Dachtest du wirklich, das würde funktionieren? Mann, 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 Mann. Folgt einfach meinem Rudel. Es wird uns direkt zum Gegner führen. Folgt einfach meinem Pudel. Okay. Ja, hat so folgt einfach meinem Rudel. Ja, ech weess, dat huet ech schonn héieren. Okay. Kann ich sinn, dass du aner ähm, Dinger kriegst hier? Nope. Dann legen wir mal los. So. Ich verkaf, äh, ich verkaf. Stein auf der Köcht. Okay. Eieiei. Ëmmer fick dech, ëmmer déi Wichser déi ee blenden. Spike läit hei. Ein Gegner übrig. Ziel erledigt. Yes, mäi Finisher! Wir sind hier, weil wir die Besten sind. Vergesst das bloß nicht. Mega bös. Eng Spectre ronderëm spillen. Mega bös. Der haut 5150. Das ist das allermannst. Schnapp sie dir. Oh. Granate! Ja, natierlech. Ah jo, B sinn erëm e bëssen um kucken. Da uewe steet, steet dat fucking Sage einfach. An ech mat der Spectre natierlech keng Chance géint et, ne? Sapalamba fuckamia. Einer weg. So. Déi dehnen sech och krass op, ne? Also. Ja, ja, déi si wierklech. Na da schau her. Letzter Boah. lebender Verbündeter. Ja, oh. Seitdem d'Operator mo geholl, dat äh, gefällt mir schon mal sehr gut. Ah, schued. Ich kann Bereiche ziemlich gut halten. Deckt ihr mir die übrigen Winkel ab. Muss jo full Echo goen. Dann op mannst mat der Sherry awer. Da klaagt et op mannst. Du wees schon dass doch also den een huet 7000 gell du kannst ja noch froen. Obwohl der geht och eng Echo. Die Jagd beginnt. Knallkopf. Granate! Gut met. Ah, bei mir Richtung B och. Kéint ech meng Ult mol benotzen. Ah, wieso och net B? Huet jo gutt geklappt ëmmer bis elo fir se. Ah, 22 geholl. Spike in B. Klappe zu, Affe tot. Kein Entkommen! Nee, fuck! Ein Gegner übrig. Schein. Body steht. Ah, jetzt haben ich. Jetzt haben ich gekriegt. Schon gesehen. Das Phoenix. So. Aber zwee Stéck hunn ech der wéinst Letzte geholl. Runde vor dem Wechsel. Braucht irgendwer was? Ah, komm, ist gut. Meng Ult net benotzt hunn, das nach eng. Was ist an dem sein Problem? Was passiert? Ich lese gerade nicht. Granate! Viele Gegner in der Mitte. Oh, komm schon, los! Rainer getötet. Sollt ech mer elo hei e bësse suergen, dass elo ee vun hanne kënnt? Sa kommen all op B. Ja. Oh, béis! Béis! Ze mech heelt! Wow! Amazing. Fuck. Phoenix getötet. Schon de Spike. Top. Jetzt geht die Party ab. Ah, fuck! Um séier op B, d'Reyna ass nach do. Noch 30 Sekunden. Spike platziert. Letzter lebender Verbündeter. Dat war och net gutt vun him. Ech géing soe riets. Uh, nee, lénks, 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 lénks. Alter. Ein Gegner übrig. Okay, séier defusen. Oh, okay. Dat gëtt näischt méi. Ja, elo huet en dech. Ah, bon. Lo gees de drop. Da kann den riets. Egal. Seitenwechsel. Ausrüsten, tsching, bisschen skrrr. Und das war's dann, ja? Gott. Alter, wat e Spast. Lade nach. Lade nach. Wéi al ass hien? 12? Mir ganz egal wat den ass, ech kann äh, näischt. Das ganz egal wat ech sinn. Äh. Ziel ausgeschaltet. Da. Da. Lade nach. Hier. Oh Mann. Lade nach. Vorsichtig. Ein Gegner übrig. Hm. Okay. Famous Gangster huet äh, ja. Okay, ich habe nur so 87 Hat er gut gemacht. Übrig. Hoffentlich reicht das. Lade nach. Si ginn nach alleguerten eng Echo. Oh, komm, da ginn schon nach eng. Ginn eng Liichtschëlder Ghost. So. Ah, ja, gut. Äh, lo Schëld verkaaft, awer d'Spectre net. Ah, immens. Lade nach. Meine Ult ist bereit. Lade nach. Granate! Oh nein, Botti! Mein Bot ass fremd. Déi komme vun hannen. Platziere den Spike. Und Ein Gegner übrig. Alles gut, tschüss nach Sova. Du, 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 du. Mein Zeug hat noch nicht fehlgezündet. Können wir das feiern? Nice. Brauche Beute. Oh, halt eng Maul, brauche Beute. Du brauchs Gott. Tina nach am Chat? Ja. Okay. Tina waart drop, dass mir endlech fäerdeg ginn. Dat dauert awer grad nach e bëssen. Oh. Op d'mannst nach 5 Ronnen. Naja. Bis du nach schläfst, dann eng Stonn und dann nach schläfen und dann ass normalerweise sicher. Okay. Moment, héiert een dat, wann ech en Ultpunkt asammelen? Ja. Ah, Merd. Ah, ech meng, dat war souwisou scho bewosst dunn. Botti steht. Schnapp sie dir. Keine Ladungen mehr. Gegner bei A. Granate! Ah, fuck. Botti ist offline. Ein Triple, Baby. Gegner übrig. Makellos. Schön. Proper. Schöne Sache, Harry. Schöne Sache. Sasun hei äh, d'Map hunn se bëssen ëmgeännert, ha? Kann dat sinn? De Passage riets, hei war dach nach ëmmer e laangen Tunnel op. Kuck, hei wou hei zou ass. Ja. Dat war dach ëmmer op. Hei bass dach ëmmer duerchkomm. Ja, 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 dat ass wouer. Wouer. Deen hunn se zougemaach. Ma an dofir awer hei den, den Shop Shop opgemaach. Shop Shop? Dat do, dee klenge Shop. Nee, ech mengen dee war, dee klenge Passage mengs de? Jo. Ech mengen dee war awer och an enger gewëssener Form schonn do. Okay, Sage kënnt vun hannen. Ah, fuck, Mann, vu lénks. Ein Gegner übrig. Oh, wow, fuck. Letzter lebender Verbündeter. Okay, es geht direkt, direkt, direkt bei Spike, direkt bei Spike. Boah, deen huet se der geschenkt. Deen huet se der esou geschenkt. Boah, ech hat geduet, se géing untäusche goen. Ey, dann drécken ech erëm E amplaz Plaz 4. Ech hat geduet, ech war elo safe der Meenung, d'Set täuscht un, geet dann an Deckung. Awer nee, se huet einfach duerchgezunn. Du hues wierklech sou Matspiller, déi kënnen näischt anescht wéi beleidegen. Ah, ass wierklech, ass wierklech onangenehm. Uijo, uijo. Und dabei hat schon Ult, ist so dumm. Oh Mann, nee, oh Mann, nee. Letzter lebender Verbündeter. Ah, fuck. Ah, gut. Ein Gegner übrig. Mhm. Falco fliegt. Geblendet. Oh mein Gott, oh, oh fuck, man. Ja, nervt, da spielt se und das leschte. Sky, du bist so cool und aufgeräumt. Da werde ich fast neidisch. Mhm. Final Fantasy was? Ech hu keng Ahnung wat déi do schreiwen. Dofir sinn ech ze ville Boomer. Ich muss was in die Luft jagen. Verstinn dat alles net. Das wouer mir si Boomer. Oh, déi komme wahrscheinlech vun hanne lo, ja. Ah, Phoenix vun hannen. Äh, net Phoenix, wéi heescht den? Ah, das ist egal, wéi en heescht. Ein Gegner übrig. Ah nee, ech hunn de Sofa nach bal kritt. Ech hunn dem 138 gedréckt, Mann. Ech mengen, dee gëtt saven. Hm, ech weess et net, Mann. Jo, da ginn ech saven. Matchpunkt. So, Tina, lo kënne mer gläich vläit. Ech gi lenke vun hei duerch. Na da rapp of mat der Operator. Zum zweeten. No one asked. Dat fand ech awer och witzeg. Ah, dat do war, dat do war krass. Gegner bei B gesichtet. Jemand ist bei B. Alter, dat Reyna huet mech fäerdeg gemaach, wéi wann näischt wier. Den Spike-Träger hat's erwischt. Spike in B. Shit. Jemand ist im Angreiferspawn. Letzter lebender Verbündeter. Oh, Mann. Spike, nee. Nee. Ein Gegner übrig. Ja, du hast es um fair. Hannert der. Fuck, Mann. Ah. Do war, war e bëssen ze vill Pompel gaang. Scheisse, Mann. Ech fannen d'Community ass e bësse salty hei ëmmer. Awer net géint Géigner, mee ëmmer im eegenen Team. Hallo Loris, jo ech hu muer fräi, dowéinster sinn ech spéit un. Ah, fuck, Mann. Koum dat da lo op eemol hier? Spike in B. Letzter lebender Verbündeter. Okay. Oh, fuck. Ah, ja, okay. Case, Du wieso, mëss näischt. wieso hues du elo net dat ganzt Team ausernee geholl? Éierlech, wat soll dat? Gegner sieht nur zuversichtlich aus. Ihre Ja, lo Herzen kréien se e Comeback. verraten sie nicht. Was ist da lo lass? Nun héier wéi Villchen deen déi ganz Zäit Hitler rifft. Hitler! Hitler! Entschëllegt. Schwiereg. Äh, iwwerhaapt, ähm, hues du One Piece gekuckt? Hu schon enker kuerz eragekuckt. An fir eng Realverfilmung äh, echt gutt. War besser wéi Dragon Ball. Oder Die Jagd beginnt. Granate! Ein Gegner übrig. Nice one. Oh, kritt roueg Planten. Party steht. Spike fallen gelassen. What the Hey, fuck? dann plant dach! Wat ass dat do? Den Spike. Spike platziert. Mécht zwar näischt. Klappe zu, Affe tot. Countdown läuft. Gegner bei B. Makellos. Oh, schued. Angreifer gewinnen. Cool. Voll. Sou en Reboot vun Iwwert de Mond gefuer wier derfir. Et zaubert mir ëmmer e Laachen a meng granzeg Schnëss. Ech mengen dat wäert awer net passéieren. Ich glaube nicht. Ich glaube nicht. Héchstens en anere Projet. Ech maache souwisou keng Podcaste méi, fir déi et net bezuelt ginn. Ja, ech mengen de Mike mécht grad, huet grad genuch Projeten. Mee falls, falls eng Kéier een. Tina, kënns de online oder wat geet hei? Ja, da waart dann nach kuerz. Net all Handbeweegung bedeit hei gläich. D'Aen riesegrouss op. Ja, dann waart dach nach. Kaf der eng Waff a looss dat Tina, gutt huet goen. awer och, huet awer och riesegrouss Aen, Tina. De Schott huet riesegrouss Aen. Puppelcher hunn nach ëmmer risegrouss Aen. Ass dat sou? Lalalala. Wéi ass d'Sommer waarden, Tina? Mm. Nee, mir haten eigentlich schon die nächste Mal. Ja. Moment, mee du hues dach däin, däin äh, Pappe-Podcast. Ja, an? Deen ass weder verëffentlecht. Äh... Ah, deen ass net verëffentlecht. Dann hunn ech näischt gesot. Okay. Do si mer nach a Vertragsverhandlungen. Ui. Ech sot jo, ech maache kee Podcast méi, fir deen et kee Geld gëtt. Ja. Gëtt kee Wäert. Koscht, koscht et nur. Das kostet alles. Ja, et kascht vill Zäit. Et huet awer, et huet awer Spaass gemaach. Jo, kanns jo selwer ee man. Ja, wann da géif ech och géif ech gären ee man mat engem Thema. Ech weess et net. An net. Maja, da maach eppes. Ech weess awer net wéi en Thema. Et da kann schon net hëllefen. Sich der lo mol Charakter raus. Ja. Ah, ech weess wéi ech en nennen. De Kach Case. An et gëtt een Podcast iwwer d'Kachen. Ey, e, e Podcast iwwer d'Kache giff gutt ukommen. Ja, bestëmmt. An ech kennen nach kee lëtzebuergesche Kach-Podcast. Kéis an Tom, den Zwillingspodcast. Schéin, dee gefält mer och. Fannen ech och gutt. De schizophrenen Zwillingspodcast. Ja, mee muss och net jiddereen e Podcast hunn. Also, dobäi kann ech och guer net mol sou gutt kachen. Also, géif ech dann e Kach-Podcast maachen? Wisou aua? Ja, wieso aua? Schnell als klenger Freund un de Mike. Nee, hunn ech net, Podcasten, äh, hunn ech net empfonnt. Nee, nee, nee. Et ginn awer trotzdem Leit, déi hu Podcasten, wou s du denkst, ja, okay, du hat keen, brauch net jiddereen e Podcast. Oh fuck. Das war hä? Wëlls d'Fënster vläit opman, Tina? Okay. Is hat ech lo irgend eng dat hätt sech mega domm un ne mee hat ech lo irgend eng Krankheet oder sou da kéint een Podcast doriwwer man ech menge lo ech menge lo äh, net irgendwie Kriibs oder sou Och doriwwer kéints de Podcast man. Ja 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 do gees wahrscheinlich vill Leit äh, gees wahrscheinlich du mal du dierfst dat muss awer schon den eeschte Podcast ja. Hallefweegs hallefweegs. Naja wann du wann du lo selwer kee Kriibs has wann du lo selwer kee oder du also du hues jo kee dat klingt lo sou wéi wann du also bon egal wann du selwer kee Kriibs hues an du mëss dann awer e witzege Podcast iwwer Kriibs dat ass schwiereg. Wann du en selwer hues dann duerfs du och selwer de Geck driwwer man. Jo, awer ech mengen do ginn et jo och sécher witzeg Situatioune mol, wann s du hallef plakeg an der Klinik läis an d'Plaze muss raséiert kréien, déi s du nach als soss net raséiert krus. Oh, Radner Hurensohn! Ah, ech gi lo net duerch d'Portal. Ech ginn net duerch d'Portal. Nee, dat héiert een. Machen die dann? Nëmme Quatsch. Wat, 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 wie huet den dann hei? Ein Gegner übrig. Hä? Waren drei. What the fuck, man? Wat hat se an Aim? Pass op, uewen d'Geschütz, pass op! Ja, géi net, géi net eraus. Ech géi, ja, oder, oder finishen, ass okay. Oder mar sou. Net teabaggen. Ihre Gedanken ein. Finde ihre Schwäche. Äh, ja, dach. Ah, komm, ech Äh, ginn eng. Lightskin mat äh, der Spectre, komm. Komm, ech ginn, ech gi Spectre. Nee, ech gi Full Shield an dann hei äh, Spectre. Den Finisher mat der Spectre erëm. Den du ass och. Da war schon mal hei mein, mein Robo awer nach. Den ass schon flott fir heiansdo hei sou an den Eck ze luscheren. Mir hunn och gläich an den äh, Steampunk. Mhm. Mhm. Freen ech mech. Ah, wieso kréien ech ni? Robo zu mir. Robin hat sech lescht Kéier erëm hei richteg opgereegt, wou een déi ganz Zäit geschwat huet an hien huet einfach misse lauschteren, vu wou Schrëtt kommen. Ein Gegner übrig. Meenung zur Playstation Portal. Ah dat ass deen dat ass deen deen Handheld deen se elo erausbréngen. Jo dat ass awer anscheinend ass dat just Jo dat streamt just vun der Playstation. Jo meng Meenung dozou fir déi déi et brauchen. Ech brauch et net. Och mat der PS5, ech brauch et net. Ech muss zwar och soen, ech hu mech zwar och elo nach net esou weider mega eragelies, mee esou wéi ech dat verstinn, muss de halt am nämmlechte WLAN sinn an dann kanns de halt op dengem Handheld-Gerät oder esou. Wéi eng Switch halt, ne? Also. Nee, eben net. Nee, ja, ech weess. Déi kanns och. Ah, nee, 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 vergiess et, nee, nee. Reden Sie keinen Stuss. Du ass am Fong der Fernseh-Remote. Äh. Ja, béis. Nö, ech brauch dat net. Gi bestëmmt Leit, déi hunn dofir Verwendung. Ech weess zum Beispill ee vun der Aarbecht, dee seet, Jo, deen zockt eben halt och gäre mol op der Terrass. Dee verbréngt gäre vill Zäit op senger Terrass an dann wëll en awer och heiansdo do zocken an da kann en halt bannen d'Playstation lafen hunn an baussen op der Terrass. Hues schon 3 Kills gemaach, ne? Zum Gléck net. Kanns och auswäerts spillen, dofir gönnen. Mee da ver mee dann mee du streams et jo awer iergend ah okay, da wahrscheinlech iwwer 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 5G oder wat? Die kratzen nicht mal am Lack. Ech hätt gären Steam Deck géif mech nach interesséieren. Nee, dat, äh, dat vun Asus ass méi interessant. Ja? Ja, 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 dat vun Asus ass. Ech fannen dat schéin, datt Handheld lo erëm kënnt. Ja, sinn awer och irgendwie net méi sou begeeschtert fir Handheld, muss ech soen. Ich zock nicht so viel unterwegs, du. Nee. Ich zocken och insgesamt net méi vill Konsol. Dach dat méi. Ah fuck. Spike platziert. Ein Gegner übrig. Ech hu schon zwee Kills gemaach. Ech sinn eng Sau. Ech sinn. Wo ass deen Typs dann elo? Tiens, bass du dann elo an der Ronn, nee, ha? Oi, propper. Schöne Sache, Harry. Sauber. Töten. Eng Spectre, eng Phantom. Oh, muss schon eng Phantom. Ich gönn mir Phantom. Deutsche Gründlichkeit lustig. Ha, ha. Lacht nur, während ihr mein ganzes Zeug benutzt. Ja, PlayStation muss die ganze Zeit du sinn, ne? So, ja, so ass et. Si haten an der éischter Presentatioun verkackt an an der Beschreiwung stunn, ah jo, kanns och auswäerts spillen. Jo, ech hat dat net ganz verstan. An an der leschter Preso hat ech esou geduet, Ok, mee da kanns du jo awer vun vun iwwerall? Hä? Verstehe ich nicht. Also okay. Ech menge wann ech mer en Handheld géing gönnen, dann äh, da géing et éischter den Asus ginn. Ech sinn zefridde mat menger Switch an dat geet mir duer. Ja, déi geet mir aktuell och duer. Obwuel ech aner Controller hu missen drop setzen, well ënnerwee kréien ech bei der Switch d'Hänn wéi. Ja. Déi ass éischter gemaach fir kleng Kannerhänn, fir kleng chinesesch Kannerhänn. Mee ech fannen dat ass säit laangem, wat heescht säit laangem, Nintendo kann es halt, ne? Ech kommen ëmmer ze spéit hei, late to the party. Sot eng Kéier een, Nintendo entwéckelt net wat d'Leit gären hätten, se entwéckelt dat wat d'Leit wat d'Leit wëllen an nach net wëssen. Ich finde euch. Schnapp sie dir. Ah, komm mal op A. Putain. Also ich würde besser abhauen. Botti ist offline. Zieht sie in ihr Grab! Da war nichts. Spike platziert. Ich bin euch auf der Spur. Schlaf gut. Ah, putain. Ey, Letzter vum lebender Geschütz. Verbündeter. Boah, wéi huet se mech da lo do kritt? Hie weess schonn, dass äh, mir defuse mussen. Gutt, hat sich erledigt. Neutralisiert den anderen Gecko, um seine Ma jo, allez, bis dann. Tschaußen. Tschaußen, Schmausen. Pausen vu Pausen. Oh Gott. Geht duer. Wéi nenns de hie Spitzkopf? Spitzkopf. Schnapp sie dir. Botti steht. Oh, ech free mech awer op d'Fouer. Dat gëtt schéin. Spike in A. Ass natierlech schued, dat een sech net méi kann drop freeë wéi e Kand. Also. Jo, leider net. Virun allem muss ee lo selwer bezuelen. Ja. An 't ass och alles trotzdem e gutt Stéck méi deier, seit een Kand war. Oh. Putain, Mann. Ein Gegner übrig. Hallo? Jo. Just keep the spike. Botti, los. Leider awer lo roueg. Platziere Alarmbot. Jo, mee da looss et lo mol kuerz gewähren. Noch 30 Sekunden. Jo, mee da looss et nach länger. Hab ich mir gedacht. Lol. Mengs net? Wat wëlls de elo maachen, goen? Technologie ist nur so gut wie ihr Können. Da sind wir ihnen Ech géing e bësse gewäerde loossen. Ech all Kéiers géif soueren, wann ech net ka schlofen. Oh Mann. Ja, wann ech wëllt schlofen an ech kann net. Ech dierf net. Lassen wir sie tanzen. Ja, ech weess. Ja, ech weess. Lauf, kleiner Knallkopf. Granate! Mama, Churros. Mm. Lauft! Blockiere Bewegung. Wat war dann do lass? Oh mäi Gott, einfach esou hefteg veraimt. Wéi ass dat da lo gaang? Pippi ausgeschaltet, mega. Letzter lebender Verbündeter. Scheiße. Hm. Vergesst nicht, eure Waffe ist nur ein Werkzeug. Nicht nur schießen, sondern auch euer Hirn einschalten. Ein Werkzeug. Wéi ass iwwerhaapt mat den Zänn? Wéini kréien déi Zänn? Ei, dat gëtt och gutt. Lauf, kleiner Knallkopf! Das ist just eng Fro vun der Zäit, da kannst du matspillen. Mëss du dann noch mäi Stream? Spike in A. Alter, Alter, ech si sou kacke. Ech si sou beschass. Ech hunn der nogekuckt. Oh mäi Gott. Ist net schlëmm. Oh, ech muss e bëssen driwwer laachen. Ist net schlëmm, ech war och kacke. Spike platziert. Ja, Hoppa. Hä? Yes. Oh je. Ein Gegner übrig. Sonst schlofen. Ech verstinn net wat s de sees. Letzter lebender Verbündeter. Kein Verstecken. Was ist das da fir Spruddel? Bin ja Schummelkaktus, ganz ehrlich. Klar. Wo geht's diesmal hin? Macht einfach, was bisher geklappt hat. Ich brauche das. Danke sehr. Gi lo net zu 3 op B, eh? Nee. So, dann, weil sie dauernd op A kommen. Schnapp sie dir. Jo. Hä? Jo, wat soll ech da lo maachen? Ha, einer weniger. Also ich würde besser abhauen. Ein Gegner übrig. Jetzt geht die Party ab. Ah, Botti steht. Seriously? Letzter Dat ass dach net wouer, Mann. Hëlt dat eis lo alleguerten ewech? Hat ech da sou wéineg Liewen? Noch 30 Sekunden. Okay. Ah nee, ech hat vollt Liewen, sollt mer einfach en Headshot. Dat, dat gëtt et doch net. Spike platziert. Melden. Ass zwar komplett eriwwer rotéiert. Ja, hol der mol eng aner Waff. Die Schatten bewegen sich. Alter. Do geet dach zäitlech net op. Ah, dat soll net vill. Dat geet op. Alter. Hallo. Krass. Sie halten sich für ebenbürtig? Ech hunn Killjoy mol ge gemellt. Alles bësse spuenesch hier bei deem. That's my boy. Mol hei Window. Zeit für einen Feldtest. Ah, okay, ech kommen. Putain, dat Killjoy, dat mécht een Headshot nom anere. Wëlls du mech verarschen? Ech hunn scho gemellt. Schon doch lo gemellt. Ein Gegner übrig. Spike in A. Botti steht. Alarmbot steht. Si so schlecht an dëser Ronn. Letzte Runde in dieser Hälfte. Gebt alles aus, denn der letzte Anzug hat keine Tasche. Kriege ich ein bisschen Beute? Danke. Komm. Yeah. Okay. Ja, schon auch ein bisschen. Ich auch ein bisschen mehr Kills gemacht, wie du. Ja, ich komm, ich gehe wir mal B. Ganz ruhig bleiben. So überlebt man. Oh, ma putain, Mann, wat ass dat hei fir eng Kackhonn? Geht in Deckung! Also ich würde besser abhauen. Du huet schon erëm seng Ult, gell? Dat ass da net wouer. Letzter lebender Verbündeter. Ah, jetzt hat man schon den Headshot gesagt. Spike platziert. Ein Gegner übrig. Zieht sie in ihr Grab! Wann een ee mellt an d'Meldung war äh, positiv an déi Persoun ass gespaart ginn. Gëtt dat gewuer? Wees ech net, ech menge jo. Ja, du ass dreckeg mat den Nanobots ronderëm d'Déngen. Seitenwechsel. Ah, ass natierlech. Äh, Oh, umgeben von Also- meinen Dat Freunden. ass zwar 8 4 gell, mee das ech, ech, ah, ech fand déi Ronn, déi Ronn ass esou schäiss. Ja, ech, ech, bei mir geet et, ech hunn 12 6, dat ass äh, stark. Ja, stark. Ass anstänneg. Nee, mä well ech menge wann ech schonn ee mellen, da wëll ech och, da wëll ech och den äh, ech, ech wëll déi Freed spieren. Reißen wir sie ein. Well op Facebook, do kënnen d'Leit posten, wat se wëllen. Wann s du mells, kriss de ëmmer eng Meldung, jo, äh, dëse Post äh, widdersprécht net eise Richtlinnen. Ey, dat ass e Video, wou Déiere geschluecht ginn. Oh, fuck. Letzter lebender Verbündeter. Spike in B. Scheiße. Makellos. Dir ass bei äh, New World bass nach eragaang? Nö, bin ech hunn nach keng Zäit. Wéi soll schon eragoen? Weiß ich nicht. Ich hab keine Zeit, Jung. Oh Gott, da mat der alleguerten Headshots, éierlech. Spike in A. Sky net? Hab den Spike. Ech hunn de Spike, ja. Oh, man, dat ass zwar King, äh, do laanscht ze goen an da während deem nozelueden. Ja. Letzter lebender Verbündeter. Ah, du mëss dat. Äh, rotaten. Du hast nach eng Minute. Pass op hannert der. Noch 30 Sekunden. Ah, fuck. Ah, jetzt haben wir schon mal ein Messer gekriegt. Oh, nee. oh Gott, Alter, das ist allermannst. Lassen wir Kann man sie Messer ihre geheilen? Berufswahl Messer kann ich bereuen. geheilen? Also, es wird mich gemessert, okay. Das ist okay. Ah, das war. Ich wollte probieren. Ja. Ghostface, hello. Kucks grad an eiser schlechtster Ronn eran. Moment, Moment. An denger schlechtster Ronn. Nee, se fillt sech net gutt un déi Ronn. Sou, elo hu mer grad nach e Comeback hei. Ah, kuck der dat behënnert Stéck Schäiss un! Ach. Dat virdru kritt, ech mengen, deen do brauch een och net ze mellen. Oh, ech hoffen net. Ech hoffen net. Spike in B. Happy ausgeschaltet. Hab den Spike. Das ass och wann een dann eng Kéier bis esou negativ agestallt ass, dann äh, hänkt een och e bëssen an dem, an dem Mindset. Letzter lebender Verbündeter. Ah, ech weess net, wat elo. Ah, fuck. Ah, schon erëm déi Fotz do. Ey, dat ass doch net méi mënscheméiglech. Méiglege Mënschen. Ja, ech, ech si rosen. Dat ass, dat ass um Hacken, dat ass ja net normal. Ja, positiv denken, du sees dat esou. Also dat ass, wann ee bis, äh, wann halt eng negativ Ronn derbäi ass an das dann ass, dann da freet een sech halt op déi nächsten. Denkt een sech, boah, ich hoffe, ist gleich vorbei. Man muss och eent bedenken, gell, mir war lo eng Zäitchen um Gewannen an trotzdem huet se sech echt schäiss ugefillt. Lade nach. Mä wat hat, dat kann net sinn, dat hat all Schoss den Headshot ersetzt. Ah, mol eng Kéier Kill gemaach, God bless. Ech hunn awer gesinn, du hues e bëssen agestach och. Ja. Nee, nee, looss da, looss da, ach. Lade nach. Ja, du weess et, dass mer hei sinn. Du weess et, dass mer hei sinn. Lauf, kleiner Knallkopf. Ech séchere mol de Réckwee hei. Oh shit, uewe Window. Ma dat gëtt et dach net! Jo, ze eis allebéid duerch d'Smoke geholl. Bass du Stéck Schäiss, éierlech, dreckeg Fotz do. Am Lafen en plus, am Lafen. Noch 30 Sekunden. Ein Gegner übrig. Letzter lebender Verbündeter. Oh, déi sinn sou zum Katzen, déi do. Déi sinn sou zum Katzen. Geblendet. Noch 10 Sekunden. Schöne Sache. Schöne Sache. Grund, unsere Gegner leiden zu lassen. Tötet sie schnell. Een kann keen zweemol mellen, nee. Robin, dee wier elo schonn on fire, dee wier elo schonn, dee wier elo schonn hei am Sproochchat um Gaang, sech onbeléift ze man. Gesäis de, nees gewonnen. Jo, mee kuck, meng KD ass einfach zum Katzen. Ech spillen an dëser Ronn sou schäiss an dat nervt mech dann. Och wa mer da gewannen, ech fille mech dann net gutt. Ech hu kee Problem mat Leschten ze sinn, awer sou eng schäiss KD. Spike in B. Ech. Sekunde Portal. So. Oh nee. Spike rennt grad op A, gell, fir ze planten. Eisen. Das ist wie bei Warzone. Bei Warzone? Du hast KD och scheiß. Das ist richtig. Du musst immer. Obwohl, nee, du stierfs nëmmen eng Kéier. Du stierfs nëmmen eng Kéier. Ëmmer eng posi ëmmer eng positiv KD. Bei Warzone. Jo, soulaangs de ee kills, ass se halt neutral, ne? Ech hat zwar eng Zäitche bei Warzone, mee do war et nach Verdansk. Dat war, dat waren nach Zäiten. Do sinn ech mol aus Warzone-Ronne mat 5, 6, 7 Kills erausgaang. Ech mengen, ech hunn awer, jo, maja, deemools hunn ech awer ëmmer mol op d'mannst ee Kill ëmmer mol op Warzone gemaach. Ja. Gulag hunn ech och bal ëmmer gewonnen. Ech war zimmlech gutt am Gulag. Ech hunn deen neie Gulag och net gären. Ech weess net. Mat deem äh, Juggernaut, deen do no kënnt. Ech weess net. Brauch ech perséinlech net. Ja, super. Ma ja. Wëlls du mech ver wëlls du mech verarschen? Ein Gegner übrig. Meine Ult, ich habe den Spike. Oh. Stehle die Sicht. Ass okay. Mein Nightbot hat deng, hat deng Meldung zeréckgehal, well Wichser dra steet. Zu du Wichser dran hues, déi dech op sichen, dann hues du, dann hues du Pech, ja. Ja, ja, ja. Das, das sinn halt, es kann, kann halt net all Ronn gutt sinn, dat ass jo, ass jo A fair wann s enough. eng Variatioun vu Wichser schreis, fir sech mat Doppel X. Mä dat war mat Doppel X. Letzter lebender Verbündeter. Also wéi der Wichser. Ass dat e Stéck Schäiss. Ja, sicher, Diggi. Ass dat e Stéck Schäiss, éierlech. Krass, Mann. Krass, Mann. Ech menge mir hunn dee weltbeschte Valorant-Spiller am Team. Also am géignereschen Team. Boah, ech mengen d'Sa kann sech den Owend ee gudden, ee gudden drop klappen, wéi gäil d'Sa haut gespillt huet. Ah, ech, ech wëll awer an den Chat schreiwen, ech maachen dat elo net. Elo net beleidegen, awer. Und wat läit et? Ech weess grad net, wéi Hex geschriwwen gëtt. H-A-C-K-S, ja. Konzentriert euch! Kuck der dat un, ech hunn eng 5,15, Mann. Ech kotz gleich, ey. Géing ee mer, Ja, géing ee mer net, géing ee mer net gleewen, dass ech soss normalerweis positiv KD spillen. Si mo sou wäit ewech vu positiv. Bei menger 16 11 mengen een och elo net, datt dat d'Ausnam éischter ass. Balla balla. Oh, selber tut das schon. Ich bin euch auf der Spur. Ja. Sief verdammt. Den mech gut kritt den du. Ah, ist das egal. Kannst du genug nach die Wichsen am Wasser sparen. Oh, wéinst nach, wéinst nach déi domm Sau kritt. Dat ass egal. Dee Kill hunn ech mal, dee Kill hunn ech mat menger Ult kritt. Hunn dat Spill do nach nie gespillt, muss einfach drop. Wat? Muss einfach drop klappe schreiwen, dass an eng aner Art vun. Ah, sou. Ich finde euch. Ein Gegner übrig. Oh mein Gott. Das, das ist e bësse Counter-Strike halt, ne? Jo, so, déi grouss Inspiratioun war halt Counter-Strike, ne? Spillprinzip ass halt déi selwecht. Et war halt einfach, ech menge Riot huet sech einfach geduet, hm, Heroes vun Overwatch an Spillprinzip vun Counter, Counter-Strike, also zwee kompetitiv Shooteren, why not? Allen. Oh mäi Gott, oh mäi Gott, oh, ich küss deine Augen, Bruder. Zah, 6 Hitpoints, ne? Dee freet sech elo. Ah, ja, Mann. Ja, ja, ja. Ah, kuck, wann ech elo nach 9 Kills maachen, ass och gutt. Ah nee, ech wëll net méi hei laanscht. Hier ist Scheise. Do steet dee Penner erëm. Schon Sky. Schnapp sie dir. Oh. Granate! Ja, hiert Race kënnt mer och net ganz koscher vir. Ah, ech sinn och elo einfach esou schlecht. Ech sinn och einfach grad esou schlecht, dat ass jo net normal. Op enger Säit een eragaang, kënnt op der anerer Säit eraus. Dat war. Boah, dat wëllt awer elo wëssen, ne? Elo alles hei, sag et alles. Huel d'Sau! Oh yes Mann, messert d'Sau! Oh, oh geil! Oh wéi geil d'Sau gemessert gouf! Oh ech kréien eng Gäns! Nice. Ech wëll jidderengem schreiwen. Ah, dat geet. Wéi wéi schreiwen den hei an? Ech mengen du kanns dem Géigner guer net schreiwen, ne? Dach ech mengen bei, ech mengen och wann et bei dir blo steet, ech mengen dat gesäit einfach jiddereen. Komm ech hunn de Spike. Gi mer B erëm. Verdréis du dat net de Spike? Nicht schlecht. Ech hu virdrun Scampi mat Knuewelek giess. Dat war. An da wëlls du de Spike droen? Dat verdréit sech zwar net, ja. Ey, déi Int, dat war mer mäi mäi Pausebildschierm. Ja. Jetzt hab ech mat der Marshall ewechgeholl, ey. Ech hunn dech gerecht. Merci. Oha, déi kommen vun hannen. Oha. Oha, dat gibt wieder Mega vom Chef. Alter. Oh mein Gott, dat ass net, also dat, dat West Virginia, dat ass wierklech, also dat ass eng, eng frech, dat ass eng Zoumuddung. Letzter lebender Verbündeter. Oh mein Gott. Ja, och well mäin. Alarmbot steht. Boah, du was, du hast ja so Bulle, gell? Das ist net normal. Ja, dat, äh, dat, dat war, dat war lo net der hellste eng. Ja, dat war, dat war net gar eng, äh, Doch niemand ist gegen Angst immun. dat war eng Ronn fir ze vergiessen. West Virginia, Mountain Mama. Fick deine Mutter. In den Po. Wow. Uff. wow. Aber nee, kee Bot. Alles schwierig, alles schwierig. Ah, man, mein den géif äh, Eigentlich hätt ich haut déi vu South Park hei sëtzen. Granate! Schnapp sie dir! Autsch. An Chin-Chan, kennst du nach Chin-Chan? Ja, natierlech. Gegner bei A gesichtet. Hi. Ah, fuck, dat war guer net hatt. Nächster. Ah, den Ton ist so geil geholl. Tanz den. Ja, gut. Den Po-Boogie Woogie. Boogie. Ja. Der geht so Boogie Boogie. Also ich würde besser. kréien op TikTok ëmmer Chin-Chan äh, Ein Gegner übrig. Clips. Oh, das, das AFK! Angreifer gewinnen. Leute, farbenfroh wie der Karneval. Lul. Tja, dee beschte Spiller huet halt erëm dee leschte Kill geholl, wat soll ech soen? Den, äh, de Robin, ähm, den, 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 wéi soll ech soen, den äh, mellt och jiddereen, deen AFK ass, ne? Ja, dat weess ech net, du. Nee, ech mengen, ech hunn och mol scho mol d'Verbindung verluer oder äh, Also ass war d'Lut awer grad freckt. packen oder sou. Nee, lo ass dann gaangen an der Zäit. Ech weess net, wou, ech mengen, de Wackelkontakt. Äh, Wackelkontakt. Kéint ech eng Kéier kuerz op Uf-Searchen goen? Jo. Ech man Okay. eng mat. Kënnt Tina dono erëm mat? Jo, Tina, jo, Tina spillt mat. Ja. Okay. Okay. Ach, West Virginia hei. 33 13. Ah, seng Mamm. Oh. Effizienzbewertung 113. Ey, ich hatte 57 Effizienzbewertung. Ja, et kann halt net jidderee sou krass spille wéi ech. Oder wéi West Virginia. Nee, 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 dat kann apaken. Huet keng Chance géint mech. Dat huet awer gecheat. Kann net sinn, dass all Schoss en Headshot ah, ja, gëtt. Ja, mir hunn jo emol äh, gemellt. Ech huelen nun aner och. Gecheat. West Virginia. Oh, ech muss Valorant aktualiséieren. Oh, Tina. Ja, ech Hey, dat wier sou schéin. Moment, dat wier sou schéin, wann se an engem Team géife spillen. Dat wier dann d'West Virginia an d'Mountain Mama. Dann Take Me Home. An de Country Rose. Feelt awer nach een. West Virginia. Ja, de Country, Country Roads. Country Roads? Ech sot Country Rose, hä? Country Roads. Ja, entschëllegt. Ja, et deet mer leed bei de, bei, wien huet dat geschriwwen? Oder vu wem war dat? Äh, CCR, ne? Keng Ahnung. War vläit och de Bruno Mars. Ne? Okay. Tina, hm? kuck eng Kéier. Kuck eng Kéier. Äh. Nee, wann de leschte Kill mëss. Awer scho cool, nee? Ja. Hübsch, ne? Du brauchst de mäin ordinären Draacheskin net méi ze gesinn, Tina, okay? Perfekt. Deen huet dir jo net gefall. Nee. Was sind do? Wat hunn ech dann nach u Sprays? Irgendeppes Interessantes. Do sinn der dach alles, déi ech. Also. So. Ah, den ass och witzeg. Oh, ech si midd. Tina, ech mengen, spillen awer keng méi. Dee Bléck. So, dat nächst Kéier äh, spillen, also nächste Weekend spillen ech an du kucks hei äh, Mhm. dee Klengen. Streams du dann och fir mech? Ja, ech man dat. Okay. Ech man dat. Dat ass fein. Ech ass awer och elo midd, ech wëll awer näischt man. Ja ech mengen ech och. Schon am Gefill wéi wann hatt net duerchschléift. Déi Animatioun ass awer elo net, ass awer elo net esou de Wahnsinn. Ja, mir muss och keng méi maachen, wann s de ze midd bass. Dach, nëmme fir dech. Verréckt. So. Oh, China. Ech weess et net, de Bildschirm ass aus. Kuck kéis mäi Bild. Wéi Bild? Ah, Moment, Mäi Profilbild. Nee, mäi Profilbild. Däi Profilbild? Match Hm, okay, ass gefunden. egal. Ech sinn e bësse verswitzt. Mir ass lo agefall vu weem Country Roads ass, John Denver. Verréckt. Also et goufen e puer Versiounen natierlech vun dem Lidd. Awer John Denver ass mol eng. Huet du een nach net gewielt? Ah. Dat vun dir. Ah, lo gesäis de mäi Bild. Oh, oh, oh. Erinnert mech un dat Spider-Man-Bild. Jo, dat sollt jo. Mhm. Du hues bestëmmt och en aneren, du muss just en aneren auswielen. Wisou ass mäin äh, Titel bemol Standard? Ech hat äh... Dem Tina säin ass Uwu. Tina, dat ass net Uwu. Dat ass. Weess wat dat ass? Uwu. Uwu. Oh, nach nie ee sou. Äh... Du weess net wat Uwu ass. Dat ass wéi Ara Ara. Dat, Tina, dat soen, dat soen, dat soen all déi Japano-Fans do ëmmer. Noch ein Heiler. Dat soll sexy sinn. Jetzt muss sich jemand anderes um das Gejammere kümmern. Verstinn et net ganz, awer. Ah, bei dir ass et elo net esou, bei dir kënnt et elo net esou sexy eriwwer, muss ech soen. Ja, ech hunn, Hei, ech hunn Max keng. de Panesch, Chat fir d'éischt Kéier. Salut, salut, salut. Comment ça va? Ech fand wat elo ugeschriwwen hat. Deem säin, dem Max de Panesch säin. Apex Stream hunn ech gekuckt. Maja deen dee schafft bei mir. Also lo net bei mir, also net a menger Ekipp, awer schon mir schaffen um, um nämlechen Terrain, soe mer mol sou. Um, fir de selwechte Patron oder? Ja, ja. Okay, okay, schéin. Boah, ech héiere Oh, das ass so e grousse Patron, da schaffe vill Leit dofir. Jo, et geet, et geet. Ech sinn e bëssi midd. Et gëtt wahrscheinlech déi lescht Ronn, géing ech soen. Awer soss ass okay. Ah. Nächst Woch fräi, dann ass alles wonnerbar. Wou sinn déi? Oh, déi kommen op A. Oh. Scheiß. Kommen lieber erof. Kucken, ob keen AFK ass. Boah. Spike platziert. Ah, Merd. Okay, Hero. Äh, am Zielen üben wir aber noch. Boom. Wow, wéi huet dee mech dann duerch den Damp geholl? Ah, ech hat dat awer och scho puer mol do. Letzter lebender Verbündeter. Schon duerch den Damp Headshots gesat. Ja, bei enger Kéier loosse mer et elo mol gutt sinn, awer ech weess nicht, du. Lasst Sage mal kurz in Ruhe. Ihr heult ja bei jedem Ja, ech war elo Kratzer. 3 Méint laang, wou ech kee Congé méi hat, geet elo duer. Ech brauch jetzt eine Pause. Ech hat schon. Ech hunn. Ech gi lo d'nächst Woch zwee Deeg schaffen. Dann hunn ech och Congé. Lustig. Botti los. Ech lafen ëmmer enke duerch hire Spawn, mech hat eng Kéier een esou ofgefaang. Okay. Gegner bei A gesichtet. Oh, ciao. Ein Gegner Schon um 90 gedréckt. Ach, das ist wirklich spät. Uis. War Finisher. Die denken, sie hätten uns im Sack? Ha! Die werden noch ihr blaues Wunder erleben. Ey, awer Kill gemaach. So, okay. Ee Kill hu mer emol. Nee, ech, ech. Los, Leute! Schnapp sie dir! Oh, C. Granate! Natierlech, hey. They're coming C. I'm coming under. Ich weiß genau, wo ihr seid. Déi Positioun ass opgedeckt. Spike platziert. Gegner bei C gesichtet. Ech mierke grad, ech sinn net op der éischter. Dat ass wierklech. Et gëtt Zäit. Hei stinn se lénks um Eck. Letzter lebender Verbündeter. Reyna getötet. Oh, oh Gott. Oh Mann, ja, hei, hei ginn, hei ginn d'Schwitzer. Alter, kënnt ja mat der Pumpgun, dat ass ja awer dat allermannst. Nochmal in den Kampf. Ähm, bon, ech man eng Echo. Hier etwa? Ech meng Spectre. Eng Spectre. Ja. Kann ech dann duerno? Wie Full Echo. Duerno schlofen. Ja, werde ich wahrscheinlich auch mal. Da mar schéi fréi opstoen. Mengs de? Boah. Ka sinn, dass ech mat Réckwéi erwächen an da schlofen ech souwisou net méi weider. Ech mengen, déi kommen A. Spike in A. Fuck. Ja. Äh, coming A. Wéi hunn ech mäi Sproochchat dann op V? Weess ech net, du. Spike platziert. V wéi. Die Jagd beginnt. Blitzpiepen. Vo Voice Chat. Oh, ja, natierlech. Gegner bei A gesichtet. Einer weniger. Den huet sech lo e bëssen ze vill Zäit geholl, fannen ech. Ein Gegner übrig. Ech hat se bal alle béid. Letzter lebender Verbündeter. Nee. War das schlecht. Uff. Falco fliegt. Falco fliegt. Oh nee. An ech hat eng Free Guarding, well ech hat se bal alle béid kritt. Oh nee. Sinn Echo ragaang an hat einfach eng Waff kritt. Macht einfach was bisher geklappt hat. Wallah Krise! Et ass et schwätzt vill fir d'Qualitéit vun der vum Team wann ech éischte sinn also. Also ech wëll just soen ech si leschten ne also halten se sech zurück. Spike in A. Oh Mann. Meine Ult ist bereit. Gegner bei A gesichtet. Ein Gegner übrig. Spillen all mat Pumpgun. Seriö? Oh, okay. Nach wie vor nur ein Mensch. Direkt bei der bei der Wir kämpfen Wendel auf och ein duerch, neues. ne, also. Zieht doch mal die Spendierhosen an. Nee, ech kucken nach déi lescht Episode One Piece fäerdeg an da ginn ech schlofen. Zeig uns den Weg, Sky. Botti steht. Lauf, kleiner Knallkopf. Da ginn awer op A, safe. Ja. Hm, oder duerch d'Mëtt. Nee, ah. Ah, ass en da. Was hab schon fir dech den Damm kennt. Spike in A. Na, ech hunn nach e Kill geholl. Einer am Boden. Spike platziert. Ah, se hunn all op A. Angepisst. Ah, natierlech kënnt se mat der Ult ëm den Eck. Se sot se. Letzter lebender Verbündeter. Ach Gott. Oh. Und der dritte im Bunde. Oh. Oh, Sky ass net Ja. mega gutt. Ech hat mam Robin äh, Battlefield 1 gespillt. Safe, war- du, du, den, huet- den ass dunn einfach rausgaangen aus dem Spill. Dat Den huet has einfach gesot. aus der Ronn raus, Alt F4 an d'Spill deinstalléiert. Robin? Ja. Das ist so schlimm. Du weess ja, ech dee Schäiss net méi gespillt hunn. Dat ass awer och schäiss. Si sou vill Cheater dran, dat ass onwahrscheinlech. Nee, hien hat éischter de Problem, datt seng Kugelen net getraff hunn, do wou se sollen. Jo, mee dat kann och un Cheater leien. An un net genuch ähm, gemanagten äh, Server. B? Fuck man. Ja, B. Äh, C. Die Jagd beginnt. Ah, ech war lo net, ech war op Fuck. Ich weiß genau, wo ihr seid. Den Chamber. Mann, Mann, Mann. Oh Tina, net widder d'Mauer schéissen. Ja, ech weess, mee meng Positioun war awer opgedeckt. Ein Gegner übrig. Ja, du muss op déi. Ja. Letzter lebender Verbündeter. Nee, um Eck. Du souz op der Këscht. Ja, ja, lénks op der Këscht souz deen. Oh, ech hunn den net gesinn. Ja, ech Ass hat schön. Keiner hat De mehr Blöd souz do. Feuerkraft. Ich Zieht doch mal pack die das. Spendierhosen an. Wallah. Wallah. Hei, ah, ech muss eng Echo maachen. Sag mal Wallah. Sag Wallah. Soll ech eppes kafen, Tom? Ah. Ah, Nee, ech dat ass kann gutt. awer net, ass gutt. Dat war dach den Trymacs mam äh, mat engem aus Fortnite. Ja, ja, ja. Wallah. Ja, Wallah. Schnapp sie dir. Sind du lang op A? Ähm. Ja. Wéi fënns du déi Diskussioun hei mam Affer auf Bike do? An, äh, Ech hunn se net ganz matkritt. Ech hu just matkritt, dass do een e bëssen iwwergrëffeg ginn ass. Ja, den, äh, wéi heescht den? Erwischt. Andreas äh, Kieling. Ech kennen dee guer net. Ja, so Survival-Expert halt, ne? Ah. Egal, Joey Kelly war nach dran, dat ass äh, so na den huet gutt Chancen. Spike ass Den op, huet eng Drop. Spike ass op C, Spike op C. Joey Kelly huet sech och eng puer schon Entschëlleg, ech net oflenken. Ech weess net wou se sinn. Ja, bleib, ne, mm, bleib, positionéier dech dach einfach. Mir hunn de Spike hei. Jetzt komm duerch d'Mëtt. Riit erof. Äh, ech hu se- okay, ech hunn op C gesinn, dat se vu- op Noch vun 30 Ma ja, duerch d'Mëtt, duerch op C. Ja. Ein Gegner Oh. Nice. Meng Wendel. Nee, dat ass meng Wendel. Die Oh, sehen bös aus sie wie do. wir, aber sind sie es auch? Oh, ich habe so viele Fragen. Ja, aber auf Fall Joey Kelly huet ganz vill Survival-Erfahrung. Den huet sech och scho mol eng Kéier op enger Insel aussetze gelooss. Dat ass och dat eenzegt wat dee kann. Dat ass och dat eenzegt fir wat dee jeemools gebucht gëtt. Ass jo ëmmer dat nämmlecht mat deem. Setz en iergendwou am Amazonas, mir brauchen een dee mer am Amazonas aussetzen. Oh kann do een. Moment, Moment, deen huet och an der, an der Kelly Family gesongen, hä? Ja super. Géing ech awer elo net als Talent bezeechnen. An angel Super. sometimes. Ja. Oh, dat war seng Ult, dat hunn ech net gecheckt. Den Chamber. Letzter lebender Verbündeter. Oh, Spike mega. in C. Also beim Tina gesäit dat heiansdo sou onbehollef aus, dat Schéissen. Dann denks du, um Gottes Wëlle, lo ass et gläich platt an dann awer killt et nach een. Da denks du sou, hä? Wä? Tina, lo entspan dech dach mol eng Kéier kuerz. Et huet dech eng Kéier kuerz gereekelt. So, lo läit et Spike erëm. platziert. So, B. Du weess jo wéi oft ech mech an der Nuet ëmtässelen. Ech hunn et net wéi, ech loossen ëmmer déi, déi ganz Loft loossen ech ëmmer eraus. Ah, dat do war mega domm. Sinn och do duerch déi Fal do gelaf. Ah, mäin Discord ass hei net dra gespäichert, lo wou ech et grad gesinn. Dat misst ech alt eng Kéier man. Ech kann der awer trotzdem en, en Invite herno schécken. An den Andreas Kieling, deen ass awer schonn eng Kéier vun engem Bier ugegraff ginn. Also deen huet Revenant huet deen hei Real Life hei. Iwwerhaapt och mol e Film deen ech muss kucken. Ech kenne just déi Bierenzeen aus dem Film gell. Oh Mann. Dee krut keen Oscar oder? Dach. Dach? Ah, dat war de Film fir deen den Oscar krut, okay. Ech war net sécher ob deen oder Wolf of Wall Street. Granate! Okay. Ah, sinn ja se kommen hei. Spike in C. Wat geet da mat him? Ech hunn him esou vill gedréckt. Oh mäi Gott, dat war esou schéin. Just nach en Chamber. Du Drückeberger. Ech sinn op Plaz 2. Äh, hallo. Ja. Hallo, ich bin auf Platz Mir leeft lo net 2. méi. Ja, okay. Huel mer dat eenzegt Positiivt, wat ech da hunn. Okay. Da sinn schon zwou Saachen, dat ass jo schon de Wahnsinn. Who dropped the Imperial? Boah, egal. Nee. Nee, gesäis de. Boah. Oh Gott! Oh Gott! Ich weiß genau, wo ihr seid. Die Jagd beginnt! Äh, den Cypher A ass. gesat. Spike platziert. Also op A. Déi hunn awer dann och bëssen ugetäuscht, ne? Ciao, ciao. Schnapp sie dir. Letzter lebender Verbündeter. Geet da mat him! Ja, hien ass och schwiereg. Ah, et huet zwar och eng eng laang Reaktiounszäit, wann ech dat, ja, ass gutt. Hat denkt ëmmer nach eng Kéier no, ob et wierklech soll ofdrécken. Unsere Besitztümer nicht behalten. Gebt alles aus. Tina, kannst du mir kafen? Danke. Grazie. Grazie mille. Tina, du bass gefrot ginn, ob du kafe kanns. Shit. Bliat. Bliat. Sucker Bliat. Lauf, kleiner Knallkopf. Krut lo op der Aarbecht Geschichten aus Polen erzielt. Dat scheint ganz lëschteg do gewiescht sinn. Bei den Polacken. Net. Also B ass mol een. C ass och een hei, de Gang erof. Si hunn B gesat. Spike platziert. Oh mäi Gott, wéi ech dee gehitt hunn. Oh fuck, Omen kënnt nach hei. Omen, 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 Omen. Gegner bei B gesichtet. Wow! Ausgelöscht. Ein Gegner übrig. Ja, das fort. Nee, Mann. Oh, nee, has sollten duerchzéien. Na, et wier net duergaang. Et wier net duergaang. Seitenwechsel. Du ass grad eng kleng Strutz an d'Box gaang. Eng kleng Strutz. Bau! Sou schon eng Sheriff. Oh, elo wollt ech schon huelen. Jo, Pech, dass du sou laang brauchs. Ech si laanscht gelaf. Ech wollt driwwer lafen, du si ech laanscht gelaf. Oh, Respekt. Kuck mol hei, kuck. Ah, hei, hei. Do. Schéin, ne? Wéi geet dat? Äh, Bëus. Mat T. Mat T. Oh! Kuck, dem, dem, bei dem kuckt déi déck Nues an de Schnutz kuckt duerch, duerch d'Smoke eraus. Das ist witzeg. Eng Nues, dat Blut? Ja, nee. Wéi eng Kaputz. Nee, et war eng Nues. Et war eng déck Nues mat, Nues mat Schnutz. Sinn nach da. Hie bleift stoen, ech gi weider. Soll ech? Okay. Stress, Mann. Hannert eis. Deen Chamber, dee kann sech mol awer gekonnt an den Aarsch fécken. Hab den Spike. Ein Gegner Habe übrig. ihren Omen getötet. Kein Ding. Ah, okay, cool. Nice one. Wie wird es wohl diesmal? Sind schon irgendwelche Muster Ich aufgetaucht? mengen, du kriss EP fir d'Sätze Ja. schon alleng, ne? Ja. War blöd. Got in an argument with my girlfriend. Dat ass schwéier mat senger Hand ze streiden. Witzeg, hä? Geht. Ja, ech hätte missen anescht spréngen. Ech hätt soen, huet e sech selwer besiegt geboxt oder wat? Oh nee, wieso man ech dat? Wieso sinn ech sou? De Cypher, mir gi keng Kollegen. Schnapp sie dir. Ech hun d'Mauer hin. Nee, ech hu missen Spike in C. Angscht. Letzter lebender Léiwe Verbündeter. klengen Zielpunkt do. Ech hun Angscht. Ich habe den So. Spike. Do war een. Ja, schon gesehen. Déi kann lo vu ja. Net stoe bleiwen. Hm. Wéi? Dach stoe Stoe bleiwen. bleiwen. Stoe bleiwen beim Schéissen. Wenn ich los Ja, ja, nee, net weider goen, stoe bleiwen. Kauft mir das jemand? Witzeg. Hues du gäre Witzer? Ech? Ja, du. Ja. Kommen se sinn net ëmmer gutt, awer. Ja, dee grad war och net gutt. Nee, dee war näischt. Ech weess. Kurz gucken, okay? Gees net op LAN-Partys? Nee, effektiv net. Also LAN-Partys war ech elo. Ech war éischter Weider op net. Lam. Ach Gott. Oh nee, Tom, so einfach nicht. Okay. Ech war enk op der Dreamhack, mee ech hunn net gespillt. Ech war just op der. Ja, entschëllegt, dat ass halt net duergaangen gi. Ach, fick dach deng Mamm. Nee, dat ass de Van, Van Forli. Ja, okay, dann ass de Valtteri. Ech hunn 90 gedréckt. Ech hunn net de Video gesinn, wou Den d'Schofer Chamber. alleguer Kannerfoto gewise kruten. An da Äh, koum nee, net den, den Chamber. den Bottas. Ja, wéi, wéi, wéi jiddereen iwwer de gelaacht huet. Den huet awer och hoergenau d'selwecht ausgesinn. Hat awer och schonn ëmmer e Faible fir schlecht Frisuren. Ne? Daddy. Oh, lustig. Hutt Dir haut gekuckt? Jo. Ah, ech konnt leider net Course. kucken. Ech just gesinn, ech hu just gebiert kritt, dat déi zwee Ferrari wäerten sech jo net géigesäiteg ofschéissen, well et huet e Moment laang ferm dono ausgesinn. Hast du geschafft? Ma jo, Ah, ja. Porte ouverte. Ma 400 Leit wäerte mer awer gehat hunn. Ja, ech hat scho puer Saachen sou, sou héieren. Ähm, ech war awer elo zënter deems dat Klengt op d'Welt komm ass, war ech elo net méi ganz involvéiert an deene Saachen. Oh mäi Gott, oh wéi gäil. Du vergiss deinen Platz. Das ass wierklech mäin Hero, deen do. Zielt auf ihre Schwachpunkte. Oh komm! Oh komm, ech därf awer och guer näischt soen haut. Du krus en Tusch, wat häss de gär? Eng Tusch ass net grad lo d'Zeeche fir gutt Witzer, Tina. Wann s de mol matkriss, op wéi enge Veranstaltungen Tusche gespillt En ginn. Tusch, Tina, en Tusch, dat ass en Tusch. Tina, du waars schonn eng Kéier op enger Kapesëtzung? Jo. Naja. Mee ech weess Ginn lo net déi bescht Witzer gezielt. Ech hunn einfach nëmme gesot, jo wann s de alt wéinstens witzeg wiers. Ech weess et net, keng Ahnung. Huet sech lo esou entwéckelt. Auf, kleiner Knallkopf! Granate! Gegner bei C gesichtet. Meine Ult ist bereit. Und die steht. Spike platziert. Der Albtraum ist vorbei. Holy cow. Oh, Pizza, wieso kucken ech dann ëmmer op d'Map? Ey, da kucken ech eng hallef Sekonn op d'Map, da kënne Géigner. Ech hat en plus hat ech de Kapp am Ein Viséier. Gegner übrig. Bei him en och. Nice. Jo. Hues du e Mobile Gaming Setup? Nee, nee, ech si just station, ech si just stationär ënnerwee. An dat hei riiten ech net of. Google Dass du schon so frees. Ech hunn zwee Geld. Ich habe kein Geld und drei Kinder. Ich hätte lieber gern drei Kinder und kein Geld. Nee, Moment, ëmgedréint. Du, dee Witz verkacken ech an deen ass jo net mol vu mir. Oh. Ey, sind das wirklich den, das sind wirklich den Lëtz, de lëtzebuergesche Let's Hugo. Das, äh, Do am Raum. Wo warst du? Du, nee, das war net bei dir. Genau den, dee lo gestuerwen ass. Ah, wieso plant den net? Ein Gegner übrig. Weess net, e léisst sech gär Zäit a stierft. Ja, dat huet Spike en in dovun. C. Ich weiß genau, wo ihr seid. Ja, de Valtteri regelt. Für dich. Nicht hinhocken, wir sind noch nicht fertig. Was? Voller Krise. Tina, du hues de Spike. G. Nee, du muss op 4 oder G. 4. 4 gedréckt halen. Weicht keinen Millimeter. Wenn du spielen willst, spielen wir. Da stinn alleguer do, dat ass op Bescheed. Jo, jo, jo. Ech schlafen op déi aner Säit. Ja, da pass op, dass se der net an de Réck schéissen. Ech sinn nach a sengem Réck. Oh Gott! Oh Gott! Spike in A. Ja, dat huet jo gutt geklappt, dat do. Tina, en ass net méi an dengem Réck. Déi koumen och ëm den Eck gesprongen. Dat war. Ech weess. Ah, okay, gutt. Letzter lebender Verbündeter. Oh, wow, wow. Meine Ult ist bereit. Erledigt. Ja, du mëss näischt. Du mëss näischt. Okay, ich habe nur so 87 Granaten übrig. Hoffentlich reicht das. Beweise. Ich, ja, bitte. Äh. Merci, wie war dat? Ah, de Valtteri. De Valtteri. Valtteri Bottas. Äh, ja. Mehrere Gegner bei Z oh. Oh. Hey, elo dës Kéier ass et net meng Ronn, ne? Dat maan ech och haut nach eng Kéier e gudde Witz. Oh fick. Dat wier mol eng Kéier eppes Neies. Kannst du selber wiederbeleben? Nee, Moment, Moment, Moment. Ech hat scho vill gutt Witzer. Et geet. Ech kann näischt dofir, wann där se all net verstitt. Meine Ult ist bereit. Lauft. Jetzt geht die Party ab. Letzter lebender Zielen halt so Dad Jokes, dat ass net. Ja, mee och déi sinn op eng gewëss Aart a Weis gutt. Mee dat do ass schwiereg. Ech mengen Dad Jokes fënnen och iergendwann fënnen och ähm, besser well ee méi al gëtt, ne? Weess de, deng Witze-KD ass och ferm negativ. Ja, ja, dat ass meng äh, Witz, Witz zu laache KD. Ja. Zwanzeg Witzer, null Lacher. Ja, da wier se ferm positiv, ne, ëmgedréint. Lassen wir sie tanzen. Die Schatten bewegen sich. Wou kucke mer dann? Ah. Oh. Okay. Hier. Party los. Spike in B. Letzter lebender Verbündeter. Alter. Ah, du bass sou domm, dass de frech. Peitsche genommen und hat ihm in die Fresse Matchpunkt. gehauen! Du dumme Sau! Schaut doch bitte mal kurz. Krieg ich ein Tina, bisschen keefs Gold? mir eppes? Es sitzen hei, es sitzen hei grad wéi den Obelix. Danke. Merci. Bitte. Ech géif awer léifste vun der Map sprangen. Bitte, bitte. Mir hunn et villäicht schlecht gepackt. Hä? Alarmbot Deckung steht. unterwegs. Nerv mich net. Geblendet. No killing, ja. Ciao. Ah, bin doch schon tot. Ah! Mhm. Spike platziert. Granate! Hey! Ich bin echt angepisst! Gegner bei Ziel. Ach, hunn ech a mäi Bot gehat. Ja. Letzter lebender Verbündeter. Wenn du spielen willst, spielen wir. Verteidiger gewinnen. So, dat war wonnerschéin. Oder wëlls de nach eng maachen, Tina? Wëlls du nach eng maachen? Wir kënnen nach eng maachen, mir ass dat egal. Tom, wëlls du nach eng maachen? Ja, nach eng maachen. Komm, mir maachen nach eng. Nee, eigentlech ass et mega opgedréint an ech soen dir just näischt. Du hues Babyfon ausgemaach, gell? Ja. Ja. Danz grad Cha-Cha-Cha am Bett. Dat wier Ah, äh, kee wow. Wonner, gell? Mir danzen Cha-Cha-Cha am Pyjama. Gelacht, ech ginn geckeg. Ja, mir hu gelaacht, dat stëmmt. Oh. Dat kënnt den Okay, let's go kënnt jo aus enger hollännescher Reportage iwwer een, deen äh, total faszinéiert vu Kiermessen ass. Dat ass ja schéin, dass du mir elo dee Meme do erkläert hues. Mee ech hunn haut tatsächlech en TikTok gesinn, wou dee Meme erkläert gëtt. Ech hunn déi Reportage gesinn. Ah, du hues se gesinn? Okay. Wou ech déi éischt Kéier dat gesinn hunn, hunn ech direkt geduecht, ech muss kucke vu wou dat kënnt, dat ass jo de Wahnsinn. Ech wëll gär méi gesinn. Ah, soss natierlech op Hollännesch, ne? Ech verstinn lo net esou gutt Hollännesch. Ah, wann et elo eng Méiglechkeet géing gi fir eng aner Sprooch iergendwéi als Text dobäi ze maachen, da wier dat, da wier dat scho méi einfach. Ja. Dat ass Ja. richteg. Ja. Huet schonn eng Kéier ee vun iech Tagebuch geschriwwen? Feelt déi lescht Kéier mat 6. Tatsächlech schreiwen ech grad eent. Okay. Steet dann, stinn nach interessant Saachen dran? Jo, perséinlech Saachen halt, Saachen déi s de halt a sou en Tagebuch schreifs. Ech schreiwen awer net all Dag dran. Ech mengen dat, ech schreiwen dran dran, wann ech d'Bedürfnis hunn dran ze schreiwen. Mir hunn haut Valorant gespillt an ech krut 3 mol en Touche gemaach. Dat mécht mech e bësse stolz. Huet een en Touche net Fir gutt Witzer steet. Bei den Kölner schon. Ja, déi erzielen awer och ferm schlecht Witzer. Mir spille Split net well een säi Charakter net ausgewielt huet, dowéinst hu mir nei gesicht. Ah nei ke Split. Ech hu scho laang, ech hu Split scho laang net méi gespillt mengen ech. Ja, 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 dat ass dach déi wou s de. Ja, ech verstinn. Eng Zockerino. Eigentlech si mer erëm mega schlecht opgestallt. Obwuel Reyna, nee Reyna ass okay. Hab nix gesagt. Hin emol eppes anescht probéieren, dat ass scho richteg. Vläit mol een deen ech guer net kann tauschen géint een tauschen. Oh Mann. Vläit sollt ech een deen ech schlecht ka spillen géint een tauschen deen ech guer net ka spillen. Nein, hier ist Patrick. Ja, das Ech fill mech, ech fill mech awer heiansdo wéi Patrick. Ech krut hei grad schéin mat Kanalpunkten de CSI Miami eran. Ich Wambo, du Wambo, er, sie, es Wambo. Die Lehre des Wambo. Drittes Schuljahr SpongeBob oder erstes Schuljahr SpongeBob. Also déi éischt, déi éischt Staffel, Staffel SpongeBob, ech mengen déi éischt 3, also dat si wierklech déi wou ech, ech kann déi in an auswenneg wierklech. Ech wëll just soen, dass am géignereschen Team e Viper an e Reyna ass. Dat kéint ustrengend ginn. Ja, an e Sage, fannen dat och fuerchtbar. Phoenix fannen ech och ganz schlëmm. Tina, dann ëss de moar eng De Yoru Waffel, ass och wann s schlëmm. Loscht op e Waffel hues. Nee, Waffele ginn et iwwermuer. Waffele ginn et iwwermuer. Oh. Wat ma, wat, wat maacht der da méi an der Belsch? Einfach Vakanz? Einfach. Ja, halt bësse fortfueren sou. Bëssen entspanen? Un d'Mier an sou. Oh jo. An eng Waffel iessen. Haaptsächlech fuere mer an d'Belsch nëmme fir dass mer eng Waffel kréien. De Mike fiert bestëmmt dohi fir Mullen. Ech hunn d'Destinatioun net erausgesicht. Ey, dat ass an der Belsch, do ginn et iwwerall Mullen. Jo, ech weess, ech soe just, ech hunn d'Destinatioun net erausgesicht. Ech hunn net gesot, mir ginn an d'Belsch, fir datt ech Mulle kann iesse goen. Wa mer awer iergendwou e gudde Restaurant fannen, wou ech Mulle kréien, da wäert ech Mullen iessen. Ech mengen, an der Belsch kriss wierklech iwwerall ganz akzeptabel Mullen. Et geet, et geet, et geet. An der Belsch ginn et, also virun allem Belsch Plage ginn et vill 0815 Mullen. Jo, mee och 0815 fannen ech net direkt schlecht. Wat hues du do am Grapp? Ass dat eng Banann? Ja, et ass eng Banann. Was, hei, Case, wëlls du meng Banann kucken? Nee, guck mal, das ist eng geschielte Banann. Nee, dat ass okay. Ech wëll seng Banann net gesinn. Kuck, ech, ech komm bësse méi no, kanns meng Banann bësse kucken. Hei. Gesäit wierklech aus. Vu vir gesäit wierklech aus, wéi wann seng Banann am Grapp häss. Dat ass awer eng pickeg. Merci. Oh, eng schaarf. Ähm, wou geet dann hin, wann ech froen dierf? Middelkerk. Middelkerk, ah ja. Fand ich och oft Oh mäi Gott. De Pan ass näischt. Nee. Blankenberg och näischt, dat ass sou Rentnerparad. Oh Gott, wéi domm. Wow, d'Viper huet Aim. Nee, dat cheat. Also Sova trëfft op jidde Fall net. Ech hunn och net getraff. Also wann esou weider geet, da geet awer schnell so. Ah, da leit er schnell am Bett so. Wëlls du enker meng Banann kucken? Ja, weis mer deng Banann. Ja, et huet bëssen. Ja, ënnen deet dat giel, dat ass de Still vun der. Gell, an dat anert ass dat geschielte. Ja, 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 dat ass richteg. Ja. Dat gesäit aus wéi eng Banann. Mee ech hat lo gemengt, du géifs vu vun der Realitéit schwätzen, wéi wann en iergendwéi a Realitéit eppes am Grapp hätt, wat wéi eng Banann ass. Ah Gott, ass ok. Dat gëtt scho super ustrengend, ech soen der wéi et ass. Oh! Oh! Ah, Tom, du kriss de Spike, gell? Ech weess net, ob opgefall ass, mee du deen, deen der de Spike. Dat war en schlechte Choix. Ey, dat Viper. Komm mol. Ech wosst, dass dat do niewendru steet. Oh Gott, ey. Komm mir d'Kimme lecken. Jo deen een, de Kéis hei, dee streamt och heiansdo, lo grad awer net. Nee, ech hu grad keng Box un, da kann ech net streamen. Kein Unterleib, keine Sorgen. Wieso gi mer lo enker hin? Wieso, dat hei war katastrophal. Wieso gi mer enker hin? Ja, wees och net. Jo, du ass direkt gesmoked ginn. Wieso ech hu bei mär e Problem mit dem Netzwerk. Wieso hues du Problemer mam Netzwerk? Ähm. Hallo, hunn ech de Spike schéin. Ja, hie geheit den ëmmer wech. Ah. Kann awer sinn, dass ech an den nächsten Deeg schon eng Kéier streamen. Oh, ech hunn d'Viper kritt. Eigentlich mal, weil mal ass normalerweise Dag wou ech streamen. Domm, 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 sau domm, sau domm. Ech falen ëmmer op dee behënnerte Yoru do eran. Den huet den äh, Doppelgänger do. Ja, wann s du op e schéiss, da bass du geblent. An hie kennt deng Positioun dann och méi. Ech muss mech deenen vum Papa. Also Papa, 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 Pal nee, Pap Papa Palpatine ass et esou. Moment, ass dat lo een deen tuddelt a fir Palpatine auszeschwätzen? Oder ass dat de Papa Palpatine halt? Ah, nice try. Pap, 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 Palpatine. Ich mag die Runde nicht. Nee. Ah, ech och kéinten äh, One Piece weiter kucken. Da geh halt One Piece weiter kucken, Mann. Ma dann raf da net op, wann du direkt um Drop. Ja, voilà. Ech hunn een. Ech sinn domat Zweeten. Ech hunn en Assist. Ech hunn null. Null. Gott. An dann treffen ech d'Sau nach net. Granate! Das stinn Zäit zu zwee do, ech kotz im Strahl, ey. Oh, dat war schéin, dat konnt ech nach mat gesinn. Ech hu geduecht, komm, spréngs du och emol ëm en Eck. Ey, ech hu schonn zwee Kills, wéi fannt der dat? Krass, ha? Ey, ech, dat do, d'Ronne gi bei mir ëmmer méi schlecht. Tina, ech mengen, do kënnt een hannert der. Progressiv schlecht. Ech mengen, do kënnt een hannendrun. Ja. Letzter lebender Verbündeter. Ah, du mëss dat, Tina. Wow. Ah, hätt kéinte cool ginn, hätt kéinte cool. Was da lo? Äh, ech hunn. Um Radio héieren, dat d'Chance, dat eng Chance besteet, datt am September erëm ee Lockdown kënnt. Oh ja. Wéi wann, hä? Wéi wann. Bullshit. Deen eenzegt wat ech gelies hunn ass dass Corona anscheinend am lo am Wanter, dass een domat rechent dass et erëm méi gëtt. Mee bon, Ja. dat ass jo och wéi d'Gripp, d'Gripp ass jo och am Wanter méi méi. Oh Gott, da haben Leit d'Wanter hunn e Schnapp kritt. Oh nee, wat maache mer dann elo? Wien huet iwwert Spike? Ah, Ech. du bass op der anerer Säit wéi mir. Ja, well d'Sä schonn do placéiert huet fir ze Oh. smoken, dowéinst sinn ech den anere Wee gaang. Oh nee. Spike in Mitte. Mm, cool. Scanne voraus. Ech geh mal Ech ginn kucken. Tunnel. Ech geh mal kucken. Oh, da steet do eng Äismauer, ey, déi, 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 oh Gott. Ah, mir hätten déi Ronn sollte si loossen, déi mécht mech echt, déi mécht mech echt net glécklech, déi Ronn. Nee, et war och de Spike hannert der Mauer, ne? Letzter lebender Verbündeter. Da kënne mer erëm mat deene Maske lafen. Ja, ich glaube nicht. Hei, ech si fir ja. Äh, F5, ne? Ja, ech si fir ja. Oh, wierklech? Also, Ja, an da maache mer nach eng. Komm, da sich mer eis eng aner Ronn. Eng, déi vläicht nach e bësse méi cool ass. So. Sich mer eis nach eng schéi Ronn. Ja, ja. Wou een net hei grad, äh, wou een net hei grad äh, niddergemetzelt gëtt. Ech hat lo ee Kill. Nee, de Vote koum vu mir, also wësse Bescheed. Ech muss bei deenen News schon ëmmer zu dem, zu dem Thema, wann se da kommen, jo, villäit muss mer dann erëm Masken droen. Da denk ech ëmmer, Gott, jo, hutt der, hutt der erëm op ärer Social Media Plattform, hutt der erëm dat richtegt Thema fonnt fir viral ze goen, jo. Gottes Wëllen. Ey, a wann et esou ass, da sinn ech, dofir sinn ech ganz frou iwwer déi Aarbechtsplaz, déi ech hunn, do interesséiert kee Schwäin, ob ech eng Mask unhunn oder net, ech si souwisou alleng. Ja, hei, de Bëttel huet Fotoe gepost. Mhm. Vun eis, ne? Ja. Den Andy ass emol drop, de Pit. Ech sinn drop, Schuster steet direkt nieft dem. Ja, ech sinn net op enger Foto drop, just iergendwou am Hannergrond, wou ech sou. Wou ech do rauslugen. Ey, Tina, als een, deen do schafft, hues manner Rechter wéi een äh, vum Veräin, ja, soen ech der. Ech maache mer elo eng Memberkaart an dann. Äh, Da bass de Member an du schaffs do. Dann, also dann. Naja, de Schuster ass och op enger Foto. Oh, déi nei Map! Nee, ech muss awer, ech muss awer elo fairerweis soen, ech hunn, war net am Schapp. An ech sinn och ganz frou, dat ech lo net op enger Foto war. Hey, mir spillen déi nei Map. Ech kenne Ja. mech do guer net aus. Ja, ech hunn se eng, een, zwee Mol hunn ech se gespillt. Dat ass zwar geil. Wat, wat laachs du? Dat ass eng Foto, wou ee gepost huet. Dat ass zwar lusteg. Den Här, den Här äh, Staatsmini ähm, Staatsminister. Premierminister. Ass dat net dat selwecht Staatsminister, Premierminister, ne? Nee, de Staatschef, also Staatsminister, dat, ech mengen de Begrëff gëtt guer net. Staatschef ass en aneren. Staatschef misst de Grand-Duc sinn. Ja. Ah, nee, gëtt nach den. Äh... Spillt dir och Ranked? Mir hunn eis nach net getraut. Nee. Äh, ech hunn eng Kéier gespillt, ech hunn eng Kéier de Feeler gemaach, datt ech mam Robin a senge Kolleege gespillt hunn. Déi sinn halt scho gerankt an äh, do krut ech halt, do hunn ech halt géint Leit gespillt, géint déi ech null Chance hunn. Wann, da géif ech dat eng Kéier mat iech maachen. Wat soll dat da lo heeschen? Mä dir sidd nach net gerankt. Mhm. Wahrscheinlech op aner, aner Géigner. Okay, Leute. An dann am Ranking trëfft een dann och op. Géigner mat mengem Level. Okay, hei ass eemol duerch d'Mëtt. Deng Map ass, mer och ja, scho awer laang haut méi net haten, méi. war déi am Schnéi do an deem, net am Schnéi, mee an deem. Ech weess net, Spikes. Jo, déi hat mer scho laang net méi. Ech gi mol op B. Ech hat mer e Video gekuckt, wou, wou d'Map hei e bëssen erkläert gouf. Jo, ech fanne se ganz cool. Ech hunn déi nach ni gespillt. Gutt. Hei ass mäi, mäi Spot op alle Fall. Se komme gäre mol A, äh, jo, A duerch d'Mëtt Ah, halt. äh, jo. Hues du scho gespillt? Jo, jo, ech hu se scho gespillt. Also. Mam Robin. Schon de Spike. In Mitte. Granate! Keine Ladung mehr. Merci. Oh, fuck. Okay, äh, pass do op den, em den Eck op, do sitzen, do hunn se d'Trap, hunn se den High Ground. Ja, ja. Fir Goffler. Oh. Ich hab's noch gesagt. Proper. War schon aber eh, eh mal. Ja, schon och ee gekillt. Neon hunn ech kritt. Neon. Dat, de Robin spillt ëmmer mam Neon. Ja. Tina, du musst schon irgendwie. Also, Ich wollte op hei bei him Ich heile bleiwen. dich. also well lo geet jo wahrscheinlich op A planten. Ech weess. Ah, si. Ah, ja, okay. Ja, si, si, si musste planten. Tina, Wieso, si, wieso si mer net alleguerte beim Spike bliwwen? Dat verstinn ech lo net ganz. Du muss net méi schläichen. Majo, merci an dann, äh, an dann eng gutt Nuecht. So, lo kanns du schläichen. Ein Gegner übrig. Ja, ja, ja. Ja, do ass eng gutt Plaz, wou mir kéint sinn. Letzter lebender Verbündeter. War gutt probéiert. Ah, dee stierft lo. Äh. Schéin. LOL. Ja, d'Sar wollt déi eng Säit lafen, huet op der Halschent gemierkt, dass d'Sar um Diffusen ass a wosst dann net a wat fir eng Richtung e goe soll. Ja. Dee war net schlecht, deen do. De Robin wollt mer och kloer man, datt dat hei äh, London ass. Du sech nee Robin, dat hei ass Mexiko. Wou soll dat hei da London sinn? Ech mengen hien huet dat mam Server irgendwie hien huet sech do verlies mam Server. Ech mengen mir hunn Ah, dat ka sinn, well da wier et lo, lo wier et da Paräis. Ja. Fairerweis muss ech och soen, dass néierens iergendwou Spuenesch geschriwwen. Also London ass et op jidde Fall net. Einer am Boden. Granate! Ausgeschaltet. Lauf, kleiner Knallkopf. Botti steht. Oh nee. Nimm de Spike, nimm de Spike. Ech hunn awer just nach 21. Ein Gegner übrig. Oh, das ass dee leschten, das ass dee leschten. Hey, deen nervt jo. Oh nee. Das ist doch just nach een. Nee, das riets, das riets, das sind dann net Steps héieren. Ah nee, pardon, das vun dem aner. Pardon, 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 pardon. Oh, Gott sei Dank. Sauber, Tina, sauber. Du hast mir du hast einen Headshot gesagt. Ja. Lasst euch nicht abhängen. So, ech hu meng Banann derbäi. Kann näischt passéieren. Meine Banane. So. Tina, huet, Tina, hues du mer grad deng Waff widder de Kapp geschoss? Anscheinend. Ich mein, ich hab grad e Fehler gemacht. Mir ist egal. Verlass dich auf mich, Alter. Das ist net schlëmm. Kënnt vir. Ech eng Waff verkaf fir se da rëm ze kafen. Gegner in der Mitte. Wow. An der Mëtt ass een. An der Mëtt ass een. Ja. Ja, ja. Also Juri hunn ech mol. Äh, Juro. Juri. Ah, déi Positioun do ass schlecht, Tina. Hien huet den absolute Virdeel op dech vun do. Fuck. Schön. Spike platziert. Ein Gegner übrig. So, Leute. Ähm, diffusen. Oh, oh, ech wëll och vill. Kleiner Hals, ihr verdient meine Erfindung nicht. Dat ass wierklech en Assi, wat wëlls de maachen? Wenn ihr noch nie ein Massaker gesehen habt, so sieht das aus. Wann net och meng Mamm wéi so soen, deng Mamm wëll villes. Ja, déi gi 4 mol, tja, déi gi 4 mol am Joer an d'Vakanz, si hu genuch. Si gi 4 mol am Joer an Däitschland an d'Vakanz. Ass egal, och dat kascht. Jo, awer. Boah, ech soen der, Jo, mä jo, dat, dat ass egal. Wéi gesot, jo, dat, och dat kascht. Well ech soen der, Norddäitschland ass, Norderney, wou se elo waren, ass net bëlleg, ne? Och komm, oh, das. Kee Sylt, awer. Bass du mat der Pistoul geholl ginn? Nee, ech hunn d'Guardian. Nee, hien hat d'Pistoul. Oh nee, oh nee. Schon hire Spike. Spike in B. Ja, nee, an dat ass halt mega schnell, ne? Ja, dat nervt mech och. Dat, dat flutscht iwwer d'Map. Dat ass. Äh, oder wutschen und wedeln. Kënnen déi lo wannechgelift hei beim Spike bleiwen mat mir? Dat mécht mech aggressiv. Ech stinn hei Schäiss. Ich kack mir in die Hose. Lauf, kleiner Knallkopf. Noch 30 Sekunden. Jetzt geht die Party ab. Ein Gegner übrig. Oh, proper. Nice one. So leicht sterbe ich nicht. Oh, dat war doch okay. Dat war doch okay. Ich will noch mal. Dat kann ich machen, Ich ja. menge muer de Moie bereien ech dat, also respektiv haut de Moie bereien ech dat heiten extrem. Wieso denn? Ech bleiwen lo mol eng Ronn op der Guardian. Déi hat mech nix gekost. Ech mengen ech bereien dat muer de Moien. Bass du muer de Moien aus dem Bett geheit oder wéi? Jo. Schnapp sie dir. Hallo? Und op A, ne? Wer ist der Nächste? Spike läit hei. Spike in A. Ech bräicht e bëssen Heal hei. Ech kommen. Ein Gegner übrig. Oder och net. Ech géing mech driwwer freeën, wann s de bei mech géings kommen. Komm séier, do, do dierft normalerweis kee sinn. Ja, ech sinn do. Ja, ja. So, elo decke mir. Voilà, däi Brudder deckt no vir, mir decken no hannen. Nee, dréin dech ëm. Dréin du dech wannechglift ëm. Ja. Däi Brudder. Muss mäi Geschütz setzen. Ech kucken no lénks, kuck du no riets. Falls se vun eisem Spawn sollte Ja, kommen. kommt, kommt bei mir. Okay, Noch 30 Sekunden. ist okay. Oh, minus 40. Bisschen down. Geschafft. Dort gibt es nicht ein Leben, das sich zu retten lohnt. Ja, war gut. War gut, war gut. On the low Tacos. Ey, net mol um Taco-Stand stinn, steet Spuenesch drop. Was ass denn do lass? Äh, ech gi um A. Ciao. Oder et ass Los Angeles. Kann och LA sinn, jo. Obwuel hei ass awer e Paula's äh, Pawn Shop. Easy buy, easy sell, easy trade. Hei, A. A. Ja, ja. Granate! Botti los! Ähm. Dat war schlecht. Geht in Deckung! Ja. Ey Gott. Ja, du bass mat der Ult geholl ginn, wat wëlls de maachen? Ja, ech hat äh, d'Razer nach net kréien. Ich bin Das euch auf dumm Spike gesprongen komm platziert. do. Eise Phoenix, dee mécht awer och näischt géint, Letzter lebender Verbündeter. dogéint, dass e geblennt gëtt. Do ënnerhëlt deen awer och näischt dogéint. Ja, ech man ëmmer e puer Schrëtt no hannen a kucken, dass ech iergendwou hannert eng Mauer kommen. Ja, du kanns dat jo ofschéissen. Dat vum Sky. Ach sou, ja, ja, ja. Se huet einfach se huet op sech duerfléie gesinn an huet sech einfach geduet, Jo, da machs nix, ne? Ech hat gemengt, falls du bis geblennt wiers, mee jo. Kauft mir das jemand? Danke. Gracias. Stellt Iech scho mol op, op A an. Denken déi gi lo zimlech safe op A. Genau, géi du vun där Säit. Finn ech gut. Lauf, kleiner Knallkopf. Ja, kommen erëm. Granate! Ech hu mech erëm Si hu mer op dat Déngen eragefall. Gegner bei A Geht et nach gesichtet. net. Ja. Sky hunn ech. Kënnt nach ee vun denger Säit? Ja, kënnt een. Okay. Hunnen. Oh mein Gott, kënnt nach een, ja. Se huet mech. Oh shit, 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 shit. Hu ech mir Headshot gehat? Minus 104. Ah, du hues se. Geil, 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 geil. Kanns mech healen? So ist dat geil. Oh, pass op. Merci. Geil. Geil, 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 geil. Intro. Zeit zum Wiederauffüllen. Dat war doch okay. Ja, Ja, Tina, et, et ass ëm de Showdown gaang an do kann all HP ausschloen sinn. Dat war elo wichteg, dat war e wichtege Win. Dat war fir hinnen ze weisen, A ass keen easy Win fir si. Dat war wichteg, dat war demoraliséierend. Si hate virdru geduet, hei, this is the way, this is the way. Awer. Ja, Case kanns kommen. Ja. Awer Achtung, kann och sinn, dass se zecken. Ech sti lo mol bei senger Läich. Ah, Mann. Gegner bei B gesichtet. Oh, ass se gelannt ginn. Ech weess net, wat lass. Stirb. Sinn net méi hannert der Maike. Da weess Bescheed. Ech mat dat net. Ech hunn, ah, ech hunn, ech, dat ech hunn, ah, dat war einfach domm. Ech hunn einfach domm gespillt. Tschüssikowski. Wow. Nur op A hei. Oh Merde, mir sinn nach just zwee. Ja, zwee géint zwee. Ja, Sinn op B, B planten. Spike platziert. Letzter lebender Verbündeter. Wo stoung deen dann? Okay. Okay, okay. Okay, ich habe nur so 87 Granaten übrig. Hoffentlich reicht das. Case, wou gees du hin? Ech si midd. Ech sinn hei op B, he. Lauf, kleiner Knallkopf! An der Mëtt? Ah, okay. Mm. Letzter lebender Verbündeter. Ma nee, ech hu mat denger Waff näischt gerappt. Ech hat bësse, ech hu bësse verzunn elo, ech hat bësse Panik kritt. Der Gegner sieht nur zuversichtlich aus. Ihre Herzen verraten sie. Et ass och einfach Zäit fir an d'Bett. Ah, deen huet dach Geld, deen Iesel. Dat Intro. Kämpft! Marc, stehst du mal op? Tina, ech hoffen, dir steet alleguer mar op. Bisschen down. Guten Moien. Jemand ist in der Mitte. Ja, die kommen A. Oder een op d'mannst. Platziere Alarmbot. Nee, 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 nee. Ey, ja, mega domm. Tut mir leed. Ech sinn net geblennt ginn, war alles gutt. Ech mir hunn de Spike hei. Spike in A. Oh, an ech hat och Ult, Mann. Letzter lebender Verbündeter. Oh, nee. Wéi dat Neon, gell? Dat ass mir ze schnell. Spike platziert. Eis Trainer ass op jeden Fall alles awer net schnell. Nee, et huet jo, et huet jo Zäit. Hey, ich bin echt angepisst. Ech héieren ze hannert em. An Daf, an Daf. Ah gutt. Je, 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 je. Seht mich an Ja, okay. und wisset, dass ich an eurer Seite stehe. Ich muss mal een äh, Ratzen hei. Ja, ich geh aber op YouTube. Well du si der scho zu 3. Wieso kënnt dee lo mat hei eriwwer? Jo, ech weess och net. Iergendwéi huet jiddereen ëmmer esou Killjoy, seng du und ich bis Positiounen. zum bitteren Ende. Dann ass ëmmer erëm een Hypey, wou mengt, e misst d'Positioun permanent wiesselen. Oh, an der Mëtt sinn der mol. Ja, op A. Jetzt geht die Party ab! Aufgepasst! Monster ist los! Granate! Also Case, du häss zwar och elo kéinte mat erauskommen, he? Ja, nee, ech war gehindert, war ech. Nehme ihm die Sicht. Mä säin Monster huet mech kritt. Säi säi Pokémon. Spike platziert. Naja, wéi de Gollum dat do. Héiert d'Sau näischt? Also. Okay, dat ass. Verstinn ech heiansdo net. Den haten awer elo nach vill Leit géint kréien. Letzte Runde in dieser Hälfte. Hunn déi och elo e Comeback? Wieso hunn déi ëmmer Comebacks? Äh, wieso? Ech misst meng Ult mol vläicht benotzen. Mir missten se alleguerten iergendwéi benotzen. Entschëllegt, ech hat meng an dëser Ronn schonn zweemol. Oh, sou. Okay, an zweemol Kill gemaach. Ja, meng bréngt net, bréngt net vill, wann ech se einfach sou benotzen. Blendung! Lauf, kleiner Knallkopf! Komm schon, los! Wer ist der Nächste? Granate! Jemand ist im Angreiferspawn. Nee, wou kënnt heen dann hier? Wo hast du zwee? Wieso wat dat dann op eemol hannen? Hier, links, links. Äh, Obwohl, nee, ist okay. Spike platziert. Oh. Ja, schon gemerkt, merci. Ah, ich, ich komm. Ah, okay, schon. Also dat. Letzter lebender Verbündeter. Ja, ich war nur halt geblendet. Also. Also dat geet alles irgendwie ze lues. Seitenwechsel. Also Tina, wann, wann geplant ass, dann musst du méi, da musst du méi Gas ginn. Ja, das ist jo egal. Sind wieder Gas ran oder oder verléieren. Oder wa verléieren, dann op mannst saven. Obwohl, nee, das war die lescht Ronn. Vergiss Dat wär e bëssi Quatsch gewiescht. Ja. Findet einen Ansatz und dann aufhebeln. Vläit zimmlech. Gegner in der Mitte. Granate! Bon, okay, ja. Geil. Hippie ausgeschaltet. Oh, Tom. Ja, mit menge 6 Hitpoints. Ja gut, schön probéiert. Mir sinn net sou gutt an dem Stehle die Spill. Sicht. Gegner bei A gesichtet. Riets kënnt een. Letzter lebender Verbündeter. Ach, du musst näischt. 3 Stück nach. Ah. Oh, umgeben von meinen Freunden. Wir gewinnen. Äh, nee, ich muss eng Kéier Akku spillen. Ganz ruhig bleiben. So überlebt man. Tina, géi net dohin. Géi net dohin, géi mat op de Punkt. Spike platziert. Bounty ist offline. Hab dich. Blendung. Augen zu. Letzter lebender Verbündeter. Wat mécht eis, wat mécht eis Reyna? Hört mal, keine Zeit für Pausen. Es gibt noch Arbeit. Déi elo, déi elo defused, obwuel nach ee vun eis um Liewe war. Oh, dat si cool Graffitien hei. Das ist New Mexico. Komm, mir soen einfach fir New Mexico. So, ech mengen Celtic ass AFK. Ping. Oh Gott. Ah ja, ech gesinn. Mir hunn natierlech erëm déi mat engem Ping vun enger Gromper am Team. A Steps. Moment, bei Portal war eng Gromper relativ mächteg. Spike platziert. Wieso, wieso ass hiren Aim grad esou gutt? Virdrun, wieso war virdrun esou schlecht an elo esou gutt? Ass awer net duergaang. Alter, geblennt an kritt en nach net. Och Mann. Eure Taktik ist Merci gescheitert. Tina. Ihr MVP gehört mir. Hauen wir rein, Leute. Bon, mir hunn op jidde Fall elo ee manner am Team. Natierlech. Hei ginn Teams och net opgefëllt, fannen ech e bëssen. Doriwwer hat mer schonn d'lescht Kéier rieds. Wéi géings du dat da fannen, an esou eng Hallschent vun enger Partie eragewiesselt ze ginn? Ja, ech weess, mee bei anere Spiller hues dat jo och. Jo, an da reegs de dech doriwwer op, dass de am Laf vun enger Partie eragewiesselt gi bass. Ey, ech si lescht Kéiers bei Battlefield erakomm, ech konnt kee Schoss ofginn, du war d'Ronn fäerdeg. Maja, dat ass dach Schäiss, nee? Spike in Mitte. Jo, Letzter jo, lebender okay. Verbündeter. Mee hei ass se nach laang net fäerdeg. Et ass jo egal, du kënns eran 7, 9, dat ass jo super, kommt schon eng Partie eran, déi ass scho bal gelaf. Dat ass dach e schäiss System. Ech fand awer och schäiss, dann Leit Zu 4 weiderspillen ze loossen leschten Ronn. Jo dat ass da Pech. An da kriss de een eran an da leeft se direkt. Zeit für Explosionen. Dat ass natierlech och e Risiko, dat ass richteg. Dat ass ëmmer kacke eragewiesselt ze ginn. Aufgepasst! Monster ist los! Oh, geil. Geil. Ja. Ah, geil. Féck där Mammen dach. Wat ass da lo lass? Éierlech, ass dat doten behënnerten Dreck. Ausrüsten, aufpassen und dann rein da! Nun se mech gleich esou wäit, ech muss eng Echo spillen. Meine Ult ist bereit. Ech net do sëtzen einfach e Taco iessen. De Mikro bei engem startenden Flieger oder was? Jemand ist in der Mitte. Ja. Ah, das war dir. Schön, äh. Ventilator. Jemand ist in der Mitte. Spike platziert. Alarmbot steht. Alarmbot zerstört. Oh nee, ich Alarmbot mega dumm gesat. Schnapp sie dir. Hey, ich bin echt Nee, angepisst. kommt zu Stück von Bereit. Jetzt geht's. Ah, natierlech! Oh mäi Gott. Letzter lebender Verbündeter. Granate! Ah, egal, Ech mengen dat geet net duer. Denkt dran, nicht ins Feuer gehen. Total die komplizierte Taktik. Vergesst es nicht, ja? Ja, dat ass duergaangen, dass ech keng Echo elo muss spillen. Kurz gucken, okay? Wat ass mat dem Gecko lass? Éierlech, da kënnt em Neck a setzt mer permanent Headeren. Dat kann der net sinn. Ech gesinn se emol nach net, dann hunn ech schonn en Headshot kritt. 23 8 ass dat e Stéck Schäiss, kuck der deen un. Lassen wir sie tanzen. Alles, alles Cheater. Lauf, kleiner Knallkopf. Wenn die kommen vun hannen. Ja, kommen vun hannen. Pass op, do hannen duerch d'Dier kënnt een. Nee, nee, deck, deck du meng Säit, deck du meng Säit. Gut, Tina. Letzter lebender Verbündeter. Fuck, Ein Mann. Gegner übrig. Tipptopp. Nee, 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 nee. Dréin dech ëm, dréin dech ëm, dréin dech ëm, dréin dech ëm. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Das ist gut, das ist gut. Ja, du packs et net. Oh, Digga. Oh. Krass, krass. Wankt nicht. Wir sind Valorant. Wir sind Kämpfer. Hm? Hopp. Déi kommen oft vun hanne gelaf. Ähm. Ja, am Fong deckt hie jo scho vun hannen den Houdin. Na, ech setzen eis den Déngen dohin, den, äh, de Bot dohin an dann kréien ech och mat, wann se kommen. Platziere Alarmbot. Gegner in der Mitte. Boah, den Houdin ass scho gutt ugeditscht. Body steht. Spike platziert. Okay, se kommen erëm vun do. Schnapp sie dir. Jetzt geht die Party ab. Oh, mäi Bot lieft nach. Zwee. Letzter lebender Boah, Verbündeter. déi, äh, ah, déi al Houer. Wéi geet dat do? Wéi geet dat do? Ganz éierlech. Ein Gegner übrig. Schein. Schued. Oh. Lol. Ja, gut. Macht euch bereit. Wir kämpfen auf ein neues. Wa si net wëllen. Oh, do ass een am Bett um Turnen. So, hues du den Toun ausgemaach? Ka sinn, ja. Gemeinsam. Alarmbot steht. Geht in Deckung! Letzter lebender Verbündeter. Wow! Spike in Krass. A. Dat huet en Triple Kill gemaat. Déi Muschi. Matchpunkt. Vergesst nicht, eure Waffe ist nur ein Werkzeug. Maja, hast du Nicht schon nur mal gut schießen, nicht? sondern auch euer Hirn einschalten. Du hast du recht schlecht schon. Wahrscheinlich. Wat schléift hatt dann an der Lescht esou schlecht? Ganz ruhig bleiben, so überlebt man. Boah. Déi, déi hei gewonnen hunn, si gewonnen, gell? Mm, jo. Dat ass scho witzeg unhéieren. Spike platziert. Steht. Granate! Ja, hat, hat schléift, hat kräischt, mensch, an dann. Schnapp sie dir. Eliminiert. Letzter Ah, lebender ja, Verbündeter. Gott. Ech ginn eng Kéier beiert. Du bist noch nicht fertig. Ja, du bass eleng, ne? Letzter lebender Verbündeter. Tina, du kanns mech doch net retze virun de Géigner. Da retzt dach een, deen net virun de Géigner läit. Mech net retzen. Verteidiger gewinnen. Oh. Oder so mer doch iers mech retz. Well ech war lo net drop virbereet. Nee. Bon. Ech sinn da weg. Tschüss, bis muer. Ciao, bis muer. Sot awer Bescheed mat der mat der Fouer. Ja. Ciao. Mhm. Hallo? Ah, okay, ech hat gemengt du wiers elo erausgaangen. Nee, et war Wakereg. Ja, et war Wakereg. Zum Zuckel ginn. Mat Gewalt d'Aen zougemaach, elo schléift et erëm. D'Tina huet mech virun de Géigner geretzt. Jo, et war souwisou verluer. Ja, vielleicht hat man. Ah, ja. Das ist egal. Et war net déi schlechtste Ronn haut. Nö. Ech kann nach aner Skins. Ech kann déi einfach mat de Punkte kafen. Okay, krass. Boah, da ännert sech awer net méi vill. Ech fannen ech hunn se an der schéinster Versioun. Obwuel déi giel Versioun ass och schéin.